Tere päevast, head Riigikogu liikmed! Alustame Riigikogu täiskogu kolmanda istungjärgu 18. töönädala esmaspäevase istungiga. Kohaloleku kontroll, palun! Kohale registreerus 73 Riigikogu liiget, puudub 28. Asume päevakorra kinnitamise juurde. Päevakord on teile laiale saadetud. Kas võime minna päevakorra hääletamise ettevalmistamise juurde? Kas kolleeg Urmas Reinsalul on ettepanek päevakorraga seonduvalt? Kui jah, siis palun mikrofon Urmas Reinsalule. Jah, ikka on ju ettepanekud. Ettepanek on päevakorrast välja arvata nii maamaksu kui automaksu seadused. Aitäh! Erkki Keldo, palun! Ja aitäh, lugupeetud istungi juhataja, Reformierakonna fraktsiooni nimel. Meie ei ole nõus selle nädala päevakorda muutma tervikuna ja ei ole nõus ka konkreetse ettepanekuga mootorsõidukimaks ja maamaksu välja võtta. Aitäh. Aitäh. Koos sellega, head kolleegid, panen hääletusele Riigikogu täiskogu kolmanda istungjärgu 18. töönädala päevakorra. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Poolt 51 Riigikogu liiget, vastu 24, erapooletuid 0. Päevakord on kinnitatud. Nüüd, head kolleegid, on võimalus anda üle eelnõusid ja arupärimisi. Vabariigi valitsuse esindaja proua Heili Tõnisson, palun. Austatud
Austatud istungi juhataja, hea Riigikogu! Vabariigi Valitsus algatab Vabariigi Valitsuse seaduse muutmise ja selle tõttu teiste seaduste muutmise seaduse sulgudes Maa-ameti ümberkorraldamine Maa- ja Ruumiametiks eelnõu. Riigikogus esindab seaduseelnõu menetlemisel Vabariigi Valitsust regionaalminister. Eelnõu on edastatud elektrooniliselt. Aitäh! Aitäh! Urmas Reinsalu, palun! Lugupeetav rahvaesindus, aeg on teha kokkuvõtteid. Ja ma annan eelarve kontrolli komisjoni nimel üle selle istungjärgu, selle tööaasta tegevuse ülevaate. Aitäh. Head kolleegid, olen Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud ühe seaduseelnõu ja riigieelarve kontrolli erikomisjoni aasta tegevuse ülevaate. Head kolleegid, saame minna tänase päevakorra juurde. Esimene päevakorrapunkt on Riigikohtu liikme Oliver Kase ametivanne. Ja nüüd on meil võimalus ära kuulata Riigikohtu liikme Oliver Kase ametivanne, palun. Austatud juhataja, austatud Riigikogu, tõotan jääda ustavaks Eesti Vabariigile ja tema põhiseaduslikule korrale. Tõotan mõista õigust oma südametunnistuse järgi kooskõlas Eesti Vabariigi põhiseaduse ja seadustega. Saame minna teise päevakorrapunkti juurde, milleks on Vabariigi Valitsuse algatatud 2024. aasta lisaeelarve seaduse eelnõu 456 SE esimene lugemine. Palun ettekandeks Riigikogu kõnetooli auväärt rahandusminister Mart Võrklaeva. Lugupeetud istungi juhataja, head Riigikogu liikmed. Riigikogu võttis 8. detsembril 2023. aastal vastu 2024. aasta riigieelarve, mille tulude maht oli circa 16,7 miljardit ja kulude maht 17,7 miljardit eurot. Ning investeeringute ja investeeringutoetuste eelarve oli circa 1,9 miljardit. Eelmise aasta suvise majandusprognoosi kohaselt, mille alusel valitsus 2024. aasta eelarve koostas, oli Eesti riigi rahanduse olukord keeruline. Peamised probleemid tulenesid pikaajalisest eelarve puudujäägist ja kulude kiirest kasvust, mis ületasid tulude kasvu. Puudujääki süvendas jõudsalt ka kasvav intressikulu. 24. aasta riigi eelarve võtsime vastu nii, et selles oli suurusjärgus 500 miljoni eest eelarvet parandavaid ja jätkusuutlikule rajale suunavaid otsuseid. Sellele eelnesid kokkuhoiu otsused, mida on perioodil 2024 kuni 2027 peale kokku ligi 850 miljonit eurot. See sisaldab eelmise aasta ministeeriumite kokkuhoidu kui ka lasterikka pere toetuste riigile jõukohasemaks muutmist. Tänavu 3. aprillil avaldatud kevadine majandusprognoos oli eelnega võrreldes siiski pessimistlikum. Majanduse taastumine on olnud aeglasem ja seega ka maksulaekumised väiksemad. Kui riigile laekub vähem tulusid, tuleb täiendavalt pingutada ka kulude koomale tõmbamisel. Selleks otsustas valitsus teha 2024. aasta negatiivse lisaeelarve. Lisaeelarve eesmärk on hoida riigirahandus jätkusuutlikul rajal, nii nagu oleme koalitsioonis eesmärgiks seadnud ja 2024. aasta eelarvet koostades otsustanud.
Koostöös põhiseaduslike institutsioonide ja valitsemisaladega on olnud tihe ja konstruktiivne, et leida parimad võimalikud lahendused keerulistes oludes poole aasta pealt negatiivset lisaeelarvet koostades. Riigieelarve puudujäägi vähendamine on eeltöö järgmise aasta riigieelarve tegemiseks, kus 80% ulatuses tuleb tagada, et kokkuhoiumeetmed on püsiva iseloomuga ja täidavad tulevaste aastate eelarve puudujäägi vähendamise eesmärki. Selleks, et vähendada valitsussektori puudujääki sel aastal alla 3% SKP-st ja täita Euroopa Liidu eelarvereegleid, otsustasime tuua riigi tulusid ja kulusid üksteisele lähemale 183 miljoni euro võrra, mille mõju eelarvele on 173 miljonit eurot. Koos lisaeelarve meetmetega ulatub valitsussektori eelarve puudujääk sel aastal 1,19 miljardi euroni ehk 3%-ni SKP-st. Negatiivne lisaeelarve sisaldab 115 miljoni euro ulatuses kokkuhoiu ja 68 miljoni euro ulatuses tulumeetmeid. Kokkuhoidu panustavad kõik ministeeriumid ja asutused ning riigi sihtasutused, kes hoiavad kokku peamiselt oma tegevus- ja majandamiskuludelt. Ministeeriumite kokkuhoiu summa on suurusjärgus 63 miljonit eurot. Suuri investeeringuid valitsus ära jätta ei plaani, küll aga mõjutab eelarve seisu mõningate investeeringute nihkumine. Kokkulepe on, et investeeringud tuleb käiku lasta nii kiiresti kui võimalik. Oleme seadnud eesmärgiks, et selle aasta augustiks peab olema kohustustega kaetud 70% investeeringutest ja investeeringu toetustest, et täita aasta lõpuks investeeringute eelarve maksimaalses mahus. Lisaeelarve ülesanne on olnud ausalt vaadata, millised investeeringuid on võimalik sel aastal täita ja millised mitte. Riigikaitse kui kõige prioriteetsema valdkonna rahastust negatiivse lisaeelarvega ei vähendata. Küll aga leiab Kaitseministeerium solidaarselt teistega võimaluse kokku hoida tööjõu ja majandamiskuludelt. Vabanenud vahendid suunatakse kaitsevõime parandamisesse. Siseministeeriumi valitsemisalas tuleb kokkuhoid ühekordsete kulude arvelt suurusjärgus 3 miljonit eurot. Seekord ei puuduta eelarve kokkuhoiu meetmed muuseumide, teatrite ja kontsertiasutuste sihtasutusi ning avalik-õiguslike juriidilisi isikuid. Haiglaid said suunise parandada eelarve positsiooni, vähendades tegevuskulusid 1% ulatuses. Teadus- ja arendustegevuse ning innovatsioonikulude taset vähendatakse muutunud SKP prognoosi arvestades 1%-ni SKP-st, säilitades kokku lepitud eesmärki. Tulude suurendamiseks oleme otsustanud tõsta Riigimetsa Majandamise Keskuse ja Elering AS-i dividendide summat. Lisaks vähendame Vabariigi Valitsuse reservi nii sihtotstarbeta kui sihtotstarbelist. Lisaeelarve eesmärk on tagada riigi finantsstabiilsus ja võimaldada valitsusel reageerida paindlikult erinevatele olukordadele ja vajadustele, mis võivad aasta jooksul esile kerkida. Negatiivne lisaeelarve on üks vajalikest sammudest selle eesmärgi saavutamiseks. Aitäh! Suur tänu teile. Teile on ka küsimusi. Aleksandr Tšaplõgin, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud minister. Kuidas võib lisaeelarve mõjutada majanduse taastumise väljavaateid? Kas lisaeelarvet koostates mõtlesite üldse majanduskasvale? Aitäh. Aitäh. Loomulikult mõtlesime majanduskasvule ja nagu ma ka oma kõnes puudutasin, siis juba valitsus mõtleb sellele kogu aeg ja teeb endast sõltuva nii palju, kui on see valitsuse kätes. Ehk see sama suunis, mille valitsus on juba otsustanud, et augusti lõpuks peab olema 70% investeeringutest, investeeringutoetustest kohustustega kaetud, et jõuda siis aasta lõpuks 100%-ni, oli see, mis me aasta algul suunisena siis ministeeriumitel asutustel andsime, et see raha, mis me oleme eelarves planeerinud, jõuaks võimalikult kiirelt ja tõhusalt ka meie majandusse, kui meie majandusel on keerulised ajad. Ja ka lisaeelarvega nüüd me ei lähe teadlikult vähendama investeeringuid, küll aga elu teeb omad korrektuurid ja palutud on ministeeriumitelt tagasiside, et millised investeeringud sel aastal jäävad tegemata, mis iganes põhjused need siis on, kas pole hankeid jõudnud teha,
võib-olla on vajadus ära langenud või midagi muud, siis me arvestame, et neid kulusid me selle aastal ei tee. Ehk pole mõtet planeerida kulusid, mis on teada, et jäävad tegemata. Loomulikult negatiivne lisaeelarve, me võtame siis riigi raha majandusest välja, mõjutab teatud määral ka meie majandust. Aga eelarve defitsiit, siis 3% on jätkuvalt väga tugev stimulaator meie majandusel, ehk et kogu aeg, kui riigieelarve on defitsiidis, me sisuliselt siis stimuleerime majandust. Aga samal ajal peame tagama ka riigirahanduse jätkusuutlikkuse. Riigirahanduse jätkusuutlikkus on samuti majandusel oluline selleks, et meie intressikulu ei kasvaks, meile ülejõu käivaks, et meie riigi reiting püsiks hea, mida nüüd on ka parasjagu alandatud, sest sellest sõltub omakorda meie laenu hind nii riigile kui ettevõtetele ja sellel on samamoodi otsene mõju majandusel, ehk et negatiivne lisaeelarve hoiab riigirahanduse jätkusuutlikul rajal, nii nagu me 24. aasta eelarvetes kokku leppisime ja sellel on ka positiivne mõju meie majandusel. Aitäh. Vadim Belobrovtsev, palun. Aitäh, lugupeetud minister. Minu küsimus on peaaegu protseduuriline, et miks te jätsite selle eelarve koostamise ja siia saali toomise viimasele hetkele? Põhimõtteliselt täna algas Riigikogu viimane töönädal enne vaheaega. Ja loomulikult lugesime me meediast, kuidas siis kord ei jõudnud kuidagi peaministrit leida, kord ei jõudnud ühisel laua taga istuda koalitsioonipartnerid, aga kas ei ole see teie meelest tingitud sellest, et meil äsja olid Euroopa parlamendi valimised ära ja siis otsustati, et enne valimisi hakka seda tegema, kuna tegu on järjekordse populaarse otsusega. Või siis see on lihtsalt lugupidamatus Riigikogu vastu? Aitäh! Ei, kindlasti ei ole siin midagi lugupidamatut ja ma usun, et riigirahanduse olukord on tähtis nii valitsusele, kui ma loodan kõigile Riigikogu liikmetele. Et lisaeelarvet me hakkasime koostama siis, kui tuli kevadine majandusprognoos, kus me nägime, et see majandusprognoos, mille peale me 24. aasta eelarvet tegime, et olud on mõnevõrra kehvemaks läinud, maksulaekumisi meil nii palju ei tule, kui me siis eelarvet koostades prognoosisime ja seetõttu on vaja ka kulusid koomale tõmmata. Ja riigieelarve koostamine käib Rahandusministeeriumi majandusprognoosi alusel, mis tuleb 2 korda aastas. Üks kevadprognoos, teine suveprognoos. Ehk et enne seda ei olnud ka selles mõttes adekvaatset andmestiku selleks, et hakata riigirahanduse otsuseid muutma siin samas Riigikogus. Ja seejärel käivitasime kokkuleppimise protsessi. Ega lisaeelarvet poole aasta pealt teha negatiivset on väljakutse, sest et kuskilt peab raha ära võtma, sellel on mõju teatud valdkondadele. Oma aja see võttis kuskil 3 nädalaga suutsime enam-vähem kokku leppida, siis see asjagi kokku kirjutada ja Riigikogule esitada. Ehk et see on käinud nii kiiresti kui võimalik. Summa, mis me oleme kokku saanud, on päris korralik ja viib meid sinna tasemele tagasi, kus me tahtsime 24. aasta eelarvega olla. Ja mina ei näe küll seal mingit seost valimistega, et olen seda tööd kogu aeg teinud, valimistel ei osalenud ja lisaeelarve, negatiivse lisaeelarve pilt ja sisu on juba teada olnud ju kogu avalikusele Riigikogule, noh, ma ütleksin vist 1,5–2 nädalat vähemalt, et on ka see avatud olnud, ei ole täna üllatusi. Aitäh! Andrei Korobeinik, palun. Jaa, suur tänu, tõepoolest siis on teada üldjoontes ja teie väitsite, et julgeoleku pealt raha kokkuhoia ei tule. Aga see sisuliselt tähendab seda, et põhimõtteliselt kaitseministeriumi eelarve on paigas, aga siseministeriumi eelarvet tabas selline päris korralik rünnak, et me saime siin teada näiteks PPA poolt, et politseiautode ost lükkub edasi, mis isenest on nagu automaksu ideoloogiaga päris hästi kooskõlas, et autot peabki nagu lõpuni nagu ära kastuma. Kas politsei puhul teie arvates ei tähenda
just julgeoleku pealt kokkuhoiu ja muud Siseministeeriumi siis kokkuhoiu artiklid, kas teie arvates nad absoluutselt mitte ükski ei puuduta julgeoleku teemat? Aitäh, et Siseministeeriumi kokkuhoiu kohad on pakkunud siis siseminister, ehk et detaile saab tema kommenteerida. Siseministeeriumis rääkida 24. aastal mingist suurest kokkuhoiust või kärpest ei ole võimalik. Siseministeerium sai 24. aasta eelarves juurde 23 miljonit. 23 miljonit kasvas Siseministeeriumi eelarve 24. aastal. Selgelt on siseturvalisuse valdkond üks prioriteet olnud. Mitmed valdkonnad ei saanud lisaraha, Siseministeeriumi valdkond sai. Nüüd ühekordseid kokkuhoidusid tehakse 3 miljoni eest. Ehk et jätkuvalt 20 miljonit on rohkem Siseministeeriumi kui eelmine aasta. Ja siia juurde võttes nüüd ülekantavad vahendid, need on need rahad, mis ei kulunud eelmisel aastal ära, kantakse siia aastasse üle. Siis kui 22. aastast 23. kanti Siseministeeriumis 57 miljonit ja 22. aastal kulutamata, kanti 23. aastasse. Nüüd 23. aastast 24. aastasse kantakse 70 miljonit, mida eelmine aasta ei suudetud ära kasutada. Ehk rääkides sellest, palju jääb aastas raha kasutamata, 23. aastal 70 miljonit, 24. aastal lisaks tuli veel 23 miljonit Siseministeeriumi valdkonda ja nüüd on siin 3 miljonit kokkuhoidu, siis Siseministeeriumis on väga palju täiendavaid vahendeid ja tegelikult on pigem küsimus, et miks need vahendeid ei kasutata ära selleks, milleks need on ette nähtud, sest kuidas muidu saavad need jäägid tekkida. Ehk et rääkida siin kuidagi sise valdkonna nüüd või siseturvalise valdkonna vähendamisest või julgeoleku vähendamisest, no ei saa kuidagi, raha on sinna lihtsalt nii palju juurde pandud, et raha taga, rahas küll seal küsimus ei ole. Aitäh. Margit Sutrop, palun. Ja, lugupeetud eesistaja, lugupeetud rahandusminister, ütlesite, et koos reemahu vähenemisega väheneb ka riigi teadusarenduse innovatsiooni eraldis mahus 19,4 miljonit, aga et see jääb 1% juurde avaliku sektori siis eraldisest taikuludele. Nüüd, kas peate seda probleemseks, et tegelikult Statistikaamet arvutab selleks taikuludeks 0,77%, võttes aluseks siis Frascati käsiraamatu, mille järgi rahvusvaheliselt teaduskulusid arvestatakse ja me oleme tegelikult sellest kokkuleppest kaugel, sest sinna arvutab Rahandusministeeriumi juurde igasugused teadust toetavad kulud. Aitäh! Et lisaeelarves tõesti me viime selle 1% tasemele, nii nagu see kokkulepp on olnud. Ja ka see loogika on siin taga väga lihtne, et kui majandus ei kasva nii kiiresti, kui me eelarves prognoosisime, see tähendab täiendavaid maksulaekumisriigile ja samal ajal sinna vastu oleme planeerinud kulud, ehk et me kulutame 1% SKP-st teadusarendusele, siis meil lihtsalt ei ole seda raha, mida sinna panna, kui maksutulusid ei ole. Ehk et seetõttu me peame ka selle 1% peale viima ja ka selles olukorras me teame, et meil on jätkuvalt 1,1 miljardit defitsiiti, ehk et me sisuliselt rahastame ju seda laenurahaga, seda raha meil päriselt ei ole. Ehk et see on see, mis meil on poliitiline kokkulepe ja see on ka see arvestuse alus. Nüüd ma ei oska kommenteerida detailides teie toodud näidet, et mis on selle arvestuse taga. Aga ma arvan, et aus on endal aru anda, et riik saab kulutada seda raha, mis tal on ja meil on suur eelarve defitsiit, meil lihtsalt seda raha ei ole, ja, aga ka praegu lisaeelarvega me sellest kokkuleppest, et me 1% SKP-st teadusarendusse paneme, ei tagane. Aitäh. Anastasia Kovalenko-Kõlvart, palun. Aitäh, austatud minister. Siin seletuskirjas on eraldi välja toodud, et sihtasutustele äriühingutele antavaid tegevustoetusi kärvitakse kokku 6 miljonit eurot. Et näiteks ettevõtluse innovatsiooni rahastatud tegevusi vähendatakse 5 miljoni euro ulatuses, turismivaldkonna edendamise 2,5 miljonit ja välisinvesteeringute kaasamist samuti vähendatakse. Ja siis on väga huvitav lause järgnevalt, et mis see eeldatav mõju on. Ja eeldatav mõju on see, et sellega umbes 20-30 miljonit eurot tulu väheneb. Ehk siis mõned miljonid eurot kärbite, ehk siis, et tulevikus kaotada selle najalt kümneid ja kümneid miljoneid. Ja see on natukene ju ka selline nagu kiirlaen
laenuvõtja psühholoogia, et kuskilt praegu leian kiirelt selle raha, aga tulevikus olen siis veel suuremas augus. Et kuidas siis on tehtud selliseid nii-öelda mitte kaugele ulatuvaid ja vaadatuvaid otsuseid? Aitäh! Ka minul on igapäev see küsimus, et kuidas on riigile planeeritud sellise kiirlaenu võitja mentaliteediga kulusid, aga seal hulgas tulusid pole sinna vastu pandud ja seda on tehtud aastaid ja kõik see sai alguse 2016. aastal Keskerakonna eestvedamisel. Ehk et suur kuluralli headel aegadel, aga siis tulusid vastu sinna ei pandud. Ehk et see on see vastus selle kohta, et kuidas saab selline mentaliteet olla. Praegusel valitsusel seda mentaliteeti ei ole. Ehk et kui me teeme kulusid, peavad olema vastu seal tulud ja me peame ka neid kulusid, mis meil millele meil katet ei ole, kokku võtma. Selge, et see võtab aega ja millega ära võtta on palju raskem, kui reaalselt juurde anda. Aga negatiivne lisaeelarve on sellest tehe näide, et kui me näeme, et meil maksutulusid tuleb vähem, siis me ka kulusid koomale võtame. Nüüd kui tulla konkreetselt selle ettevõtluse innovatsiooni sihtasutuse juurde, siis iga ministeeriumi asutus sai suunis, et kui palju nemad peavad kokkuhoidu tegema ja see nüüd on konkreetselt siis ettevõtluse arendame sihtasutuse juhi ja ministeeriumi valik, kus nad need kokkuhoiud teevad, kus see kõige mõistlikum ja tõhusam peaks olema. Suunis oli, et eeskätt keskenduda personali- ja majandamiskuludele, aga lõplik otsus on, nagu ma ütlesin, nende teha. Nüüd see hinnang on samamoodi nende antud seal, et järgmisel aastal just kui tulusid tuleks vähem. Rahandusministeeriumisel sellist arvutust taga ei näe. Eelarve vaates on need meetmed meil eelarve neutraalsed. Ehk et arvutuslikult me eeldame, et kui see raha sinna toetus on sisse pannakse, see vähemalt sama palju tuleb tagasi. See, mis on seletuskirjas, on ei saa enda hinnang. Prognoosis ma julgeks sellest siiski kahelda. Aga veel kord, nemad ise on otsustanud, millised on need kohad, kus seda raha võtta, kus seda mõige mõistlikum tõhusam kokku on hoida. Aitäh! Aleksei Jevgrafov, palun! Aitäh! Austatud minister! Mul on tõsine palve teile, et lõpetage ära ründamist Keskerakonda, et vastage küsimustele ja rahulikult, et milleks me siin olema siin. Aga nüüd küsimuse juurde, et käes oleval aastal ligi kaks aastat tappi arast koronakriisi raugemist on oluliselt kasvanud arsti juurde pöördujate arv. Nõudluse suurenemine on näha raviasutuste lisatööde mahus eelmise aasta lõpus. Haiglad on ollut korras, et lepingute kogu raha lõpeb otsa umbes üks kuu enne käes oleva aasta lõppu. Vastates minu infotunni küsimusele, terviseminister Riina Sikkut ütles, et inimese tervise huvides kahtlemata on vaja teenuse osutamist hoida vähemalt praegusel tasemel ja pigem siis suurendada mahtusid. Kuid vastavalt teie poolt esitatud lisaeelarve eelnõule, haiglatele antakse suunis parandada eelarve positsiooni, vähendades tegevuskulusid 1% ulatuses. Küsimus, miks terviseministri seisukoht ja teie eelnõu on vastuolus? Aitäh, et ma kõigepealt täpsustan, et ei, ma kindlasti ei ründa. Küsija viide oli sellele, et just kui valitsus praegu tegeleks kiirlaenu võtja mentaliteediga ja ma tõin näite sellest, et ei, meie seda ei tee, aga varasemalt seda tõesti on olnud, muidu eelarve ei oleks selles olukorras, et ma vastasin küsimusele ja kindlasti pooldan siin sellist sisulist ja konstruktiivset debatti. Nüüd, mis puudutab tervise kuludesse, siis kui riigieelarves on vahendid puudu, siis tegelikult haiglad saavad siit suhteliselt väikse kokku ülesande, et majandamispersonali kulusid 1% ülevaadata kokku ja kohti leida. Ja ma usun, et me saame aru, et kui riigil ei ole raha, siis igas valdkonnas on võimalik mõõdukas kokkuhoid teha ja vaadata üle, kas need kulud on kõige otstarbekamad. Ja see on see ülesanne ja see omakorda mõjutab siis tervisekassa positsiooni, ehk et tervisekassa miinus riigieelarves peaks minema väiksemaks. Kui me räägime veel meditsiinisektorist, siis kas või selle aastal, et meditsiinitöötajate siis nii-öelda eelmise aasta palgatõus on tegelikult juhib meil ikkagi koos haridusvaldkonnaga ka aastalab lõikes personalikulude kasvu riigieelarve vaates. Ehk tervise valdkond on saanud täiendavaid vahendeid
ja seal ka siis riik on pannud sinna vahendeid selleks, et meditsiinitöötajatel oleks siis selline hea või piisav palk, aga see omakorda selgelt avaldab mõju riigieelarve ja riigieelarve positsioonile. Ehk kui meil oleks raha, siis loomulikult saaks seda igal pool rohkem suunata. Riigieelarve on suures defitsiidis ja noh, sisuliselt me neid kulusid teeme ju laenu arvelt. Andrei Korobeinik, palun. Jah, aitäh. Ma olen siin vahepeal tutvunud Andrus Ansipi hästi põnevate intervjuudega, kus ta ütles, et kui sa riiki ei oska juhtida, siis hästi riigimehelik oleks nagu kõrval astuda, mitte süüdistada neid, kes 8 aastat tagasi midagi tegid. Et noh, ikkagi sinu majandus ka langeb pea 3 aastat järjest. Noh, väga raske on leida põhjust Keskerakonna tegevustes 8 aastat tagasi. Et noh, see on päris selline keeruline seos. Aga ma küsiks liiselarve kohta, ma saan aru, et erihoolekande teenuste siis mahu vähendamine on planeeritud ka ministeeriumi ettepanekul, eks ole, et see, mis puudutab just lastele suunatud teenuseid, et kas sa oskad kommenteerida, mis mahus see on ja kas sa ise hindad, et see on õige ettepanek? Ma saan aru, et EAS-i ettepaneku osas sul on teaduskepsis olemas, et kas see ettepanek on mõistlik, sinu arvad see, Aitäh, kõigepealt selgitan, et ka see ajaloo tagasivaade, et see puudutas riigi rahandust, et kui meil headel aegadel võtsime endale kulutusi, milleks tulusid peale ei olnud ja majanduse vaates, et jah, majanduslangus on meil pikalt kestnud, esimesed positiivsed märgid, kas või ekspordi kasvu osas on viimastest kuudest nüüd näha, loodame, et see läheb selles temposeks, me kõik ootaks, et meie majandusel kiiremini hakkaks minema ja selle nimel pingutame. Nüüd konkreetselt küsimuse juurde tulles, siis igaks üks veelkord selgituseks iga ministeeriumi kasutus on ise oma kokkuhoiukohad pakkunud ja sotsiaalkaitseminister on ka kinnitanud, et need samad kulud, mis siin on välja toodud, et kellegi konkreetselt toetust vähendama selle lisaeelarvega ei minda. Küll aga nii nagu me näeme ka nendest samadest ülekantavatest vahenditest, millest ma juba põgusalt rääkisin, et meil on teatud valdkondi, kus planeeritud vahendid on rohkem, kui need päriselt ära kasutatakse. Ja ka siin need, mis seletuskirjas on lahti kirjutatud, on kas näited sellest või siis pakutakse teenust tõhusamalt, ehk et kogu selle teenuse korralduseks, jagamiseks, ametnike tööks, bürokraatiaks kulutatakse lihtsalt vähem vahendeid. Et siin igat punkti juures on see ka kirjas, aga kellegi konkreetset toetust vähendama ei minda. Aitäh. Vadim Belobrovtsev, palun. Aitäh. Seoses selle, lugupeetud minister, seoses selle lisaeelarvega, et siin meedias juba ilmuvad sellised iseloomustused, mille sisu on põhimõtteliselt see, et nagu üks nendest meedia välja annetest kirjutas, et tegu on jäämäe tipuga, et liiga väike summa võttes arvestas seda, et kui suur on auk eelarves, teine välja anne nimetas seda köömneks ja ütles, et kindlasti on alles algus. Minu küsimus ongi see, et kas saate kuidagi sellest kindlustunnet meile anda, et sügisel te ei tule juba teise negatiivse lisaeelarvega siia Riigikokku. Aitäh. Noh, ega me keegi tulevikku ju 100% ette ei näe, aga oma kõnes ja hilisemas selgitus puudutasin, et miks me seda lisaeelarvet teeme. Et 24. aasta eelarvet tehes me võtsime suuna, et me hakkame riigi rahandust korda tegema, kuna see on päris suur väljakutse ja me peame nii kulusid kokku hoidma kui maksumuudatusi tegema ja oleme teinud, et siis me peame minema samm-sammult, et ka ühiskond selle vastu võtaks ja terveks jääks. Ja 24. aasta eelarvet tehes 500 miljonit me juba eelarve positsiooni parandasime ja jäime sinna defitsiidi juurde 2,9%, ehk see on seal kuskil 1,1 miljardit siis eelarve miinust. Nüüd kevadprognoos sel kevadel oli pessimistlikum. Me näeme, et maksutulusid nii palju ei tule, majandus taastub aeglasemalt, maksutulusid tuleb vähem. Järelikult peame kulusid koomale tõmbama, et hoida jätkuvalt riigieelarvet selle suunal, mis me oleme kokku leppinud ja eesmärgiks võtnud.
Ehk et ma tahaks loota, et selle lisaeelarvega me seda suunda suudame hoida. Ja nagu ma kolleegile ütlesin, siis ka majandus justkui esimesi positiivseid märke näitab. Aga nüüd viide sellele, et see on jääme tipp, siis ka see on ju õigus, et kui me räägime, et meie eelarve defitsiit on üle miljardi euro, siis järelikult me peame veel oma kulusid kärpima ja noh, oleme ka siin esitanud erinevad maksumuudatusi, mis sel nädalal saavad ka riigikogus vastu võetud suure tõenäosuga, et need ka eelarve positsiooni siis parandavad, ehk et riigi kulusid ja tulusid üksteisele lähemale viivad, aga ma tõsi loodan, et nende aruteludeni me jõuame pigem siis 25. aasta eelarve protsessis ja riigieelarve strateegia protsessis, et vahepeal me selliseid lisaeelarveid ehk enam tegema ei pea. Aitäh. Anastasia Kovalenko-Kõlvart, palun. Ja aitäh, austatud minister. On see tõesti tavaks saanud, et alati oma tegevustes süüdistate Keskerakonda. Ja nagu minu kolleeg juba mainis, et isegi teie erakonna kaaslane Ansip on öelnud, et Kaja Kallas on olnud juba piisavalt valitsuses, väga pikalt olnud peaminister, et tegelikult ka tema vastutab selle eest, mis seisus on meie eelarve, aga ka majandus. Ja kas ma mäletan siis valesti, et kas mitte Reformierakonna valitsus enne viimased valimisi jagas erinevad toetusi, palgatõused ja vastutustundetult loopides raha igale poole. Aga see selleks, et noh, huvitav on ka see, et teie hinnangul need numbrid, mis on seletuskirjas eraldi välja toodud, et need ei vastagi tõele. Et teie hinnangul läbi selle, et ettevõtluse innovatsiooni tegevusi kärbitakse 5 miljoni ulatuses, välisinvesteeringute kaasamise tegevusi kärbitakse miljoni ulatuses. Et teie hinnangul siis 20-30 miljonit tulusid, mis peab tuluda vähenemist järgmisel aastale vastatõele. Aga öelge siis oma prognoos kui finantsekspert, kui palju siis teie hinnangul need tulud selle kärpega vähenevad? Aitäh, et riigieelarve lisaeelarve seletuskirjas on kirjas, et kui palju nüüd negatiivse lisaeelarve meetmed vähendavad siin käibemaksu laekumist, tulumaksu laekumist, et ma neid numbreid siit kõiki kohe vaatame, kas ma võib-olla neid lihtsam siit lugeda. Jah, aga need on siin seletuskirjas lehekülgedel 11-12, aga siin on kõik öeldud, mis on selle negatiivse lisaeelarve negatiivne mõju maksulaekumistele, sest kui me eelarve defitsiiti vähendame, siis selgelt mõjutab see ka maksulaekumisi. Aitäh. Suur tänu. Rohkem teile küsimusi ei ole. Arutelu juhtikomissioonis ja langetatud otsuseid tutvustab rahanduskomissioni esimees, hea kolleeg Anneli Akkermann. Palun. Austatud istungi juhataja, head kolleegid. Eelnõu esimest lugemist ettevalmistav arutelu toimus rahanduskomissioni käesoleva aasta 6. juuni istungil. Eelnõu eesmärgist minister rääkis juba põhjalikult, et seda ma kordama praegu ei hakka. Võib-olla toon välja mõned aspektid, mis tõusetusid komissioni istungil. Ja tõusetus küsimus, et kas peale sellist pikka tööd see 183 miljonit kogumeetmeid on ikka piisav ja opositsioonist Isamaa liiga Aivar Kokka arvas muidugi, et seda on vähe ja rahandusminister muidugi arvas, et pole sugugi vähe, et keeruline on kokkuhoiu kohti leida. Ja samuti tekis arutelu Aivar Sõerdi ja rahandusministeeriumi eelarvepoliitika kantsleri Sven Kirsipuu vahel. Ja kõne all oli kas eelarve esitlemise eelarve seaduse metoodika, nii nagu ta praegu on, tegevusprogrammide lõikes on ikka adekvaatne, kui
tuuakse välja seletuskirjas kululiikide kaupa tehtavaid kokkuhoide. Nii, ja Tanel Kiik küsis, et kui kokkuhoiu puhul oli kunagi jutt 0,4% SKP-st, siis nüüd on näha, et kokkuhoid tuleb 0,5% SKP-st. Ja Mart Võrk läheb vastas, et kevadprognoosist lähtuvalt on kokkuhoiu eesmärki suurendatud. Ja samuti Kadri Klaas täpsustas, et kokkuhoiu meetmete eesmärk on ikkagi saavutada Euroopa Liidu Maastrichti kriteeriumile vastavus, et eelarve defitsiit ei tohiks ületada 3%. Ja Tanel Kiik küsis ka, et kui palju on vaja eelarve positsiooni parandada, et mahtuda nii Euroopa Liidu kui ka Eesti enda seadusandluses ette nähtud raamidesse. Sellele vastas Kadri Klaas, et Eesti enda nõuded eelarve tasakaalul on rangemad ja et neisse mahtuda tuleks eelarve positsiooni parandada 2,6% SKP-st. Rohkem tähelepanu pälvis veel ettevõtlustoetuste vähendamine. Aivar Sõed tõi samuti välja, et ettevõtlustoetuste vähendamine 60 miljonit eurot, mille tulemusena maksutulu väheneb 20-30 miljonit eurot, ei ole kuigi adekvaatne siis kokkuhoiu meede. Et kui tulud vähenevad rohkem, kui õnnestub eelarves kokku hoida selles mõttes. Ja Antti Allas leidis ka, et eelarvest on keeruline aru saada. Ja lepiti kokku, et minister korraldab informatsiooni saatmise rahanduskomissioni liikmetele, et kui kärbitakse rahandusministeeriumi eelarves koolituslähetuse inventari kulusid 1,4 miljonit, et kui suur siis on see kulu ette nähtud aasta eelarves. Ja see on sisulisest arutelust lühidalt kõik. Menetluslikud otsused langetati järgmised. Võtta eelnõu täiskogu päevakorda 10. juunil ja esimene lugemine lõpetada. Need mõlemad otsused võeti vastu konsensuslikult ja samuti tehti konsensuslikult otsus, et juhtivkomisjoni esindaja selle eelnõu puhul on siinkõneleja. Tehti ettepanek määrata muudatusettepanekute esitamise tähtajaks 12. juuni kell 16:00. Selle ettepaneku osas toimus hääletus. Poolt oli 7, vastu 1 ja erapooletuid ei olnud. Nii, see on minu poolt kõik. Aitäh. Teil on üks küsimus. Aleksander Tšaplõgin, palun. Lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud ettekandja. Kas komisjonis arutati, kuidas võib lisaeelarve mõjutada majanduse taastumise väljavaateid? Aitäh. Ei, komisjonis seda ei arutatud. Et üldise teooria kohaselt on teada, et kui eelarve on defitsiidis, et eelarve kulud on suuremad kui tulud, siis see peaks majanduskasvu soodustama. Aga nagu on juhtunud, soodustab hoopis inflatsiooni ka. Et see on selline väga ambivalentne meede. Aleksei Graho, palun. Ja, aitäh, lugupeetud ettekandja. Kas komisjoni istungil arutasite seda, et haiglad peavad vähendama oma tegevuskulusid 1% võrra ja kuidas te suhtete sellesse? Aitäh. Minister oma ettekandes sellest kõneles, aga komisjonisse lähemalt arutelu ei pälvinud. Kuidas mina sellesse suhtun? Ma arvan, et mõistlikult, et see 1% jääki suurendada ei tohiks olla väga keeruline. Suur tänu. Rohkem teile küsimusi ei ole. Avan läbirääkimised.
Võitja erakonna Isamaa fraktsiooni nimel Urmas Reinsalu, palun! Kolm minutit lisaks. Eesti rahvas andis eile tõepoolest valimiskastide juures hinnangu Kaja Kallase valitsuse, poliitikale ja juhtimissuutlikkusele, muuhulgas ka rahandus- ja majandusküsimustes. Ja see hinnang on reaalsus. Ja valitsusparteid teeksid mõistlikult, kui nad võtaksid seda hinnangut kuulda ja korrigeeriksid põhimõtteliselt oma poliitilist käekirja. Ei saa võtta sellist seisukohta, et koerad hauguvad valijate tahte kohta ja karavan läheb edasi. Ja see puudutab sellel töönädalal menetletavaid maksutõuse ja mul on väga kahju, et koalitsioon lükkas selle esimese võimaluse poliitikat korrigeerida tagasi ja maksutõusud jäid selle nädala menetlusse. See puudutab ka üle jõu käivat, mille jaoks neid maksutõuse tehakse, Reformierakonna maksuküüru projekti, mille edasi lükkamise kohta on Isamaa esitanud muudatusettepaneku. Ja see puudutab ka käesolevat lisaeelarve projekti, mis ilmselgelt tegeliku valitsemiskulude vähendamist endas kaasa ei too. Ja ma ütlen selle välja siit kõnepuldist täie vastutustundega. Meie riigi rahanduses valitseb segadus. Eelmisel aastal koos 22. aastast ülekantud vahenditega oli kogu vahendite maht 18,7 miljardit eurot. Kasutati sellest ära 16,5 miljardit eurot. 2,2 miljardit eurot kasutamata vahendeid. Seal hulgas 500 miljonit eurot välisvahendeid ja sellest omakorda on 750 miljonit eurot lihtsalt mehaanilise tehtena tõstetud selle aasta kasutamiseks. Mõistlik oleks olnud neid ülekantavaid vahendeid piirata ja mõistlik oleks, et valitsus oleks tegelik ülevaade selle kohta, mis tähendab see 2,2 miljardi sisu. Ning mida tähendab see mõttekäik, et see eelarve tegelike valitsemiskulusid kokku ei hoia? Kui me räägime sisulisest kulude vähendamisest, siis me kõneleme siin suurusjärgust 50 miljonit eurot nii-öelda nominaalselt või optilisel vaatlusel, mis otse kui tegevuskulusid vähendatakse. Tegelikkuses on see bluff. Ma toon ühe konkreetse näite. Ilma sihtotstarbeta riigi vabariigi valitsuse reservi vähendatakse selles eelnõus 5 miljonit eurot. Ja samal ajal, literally ütlevad ameeriklased, sõna otses mõttes samal ajal on rahandusminister annab nõusoleku, et valitsuse sihtotstarbeta reservi tõsta ümber eelmisest aastast sellesse aastasse 81 miljonit eurot. Andke andeks, armas Eesti rahvas, kus siin on kokkuhoid? Tegelikkuses tuleb ausalt tunnistada üle 70 miljoni euro hoopis nimetatud kulurida kasvab, mitte ei kahane. Ja me näeme seda, et kui 3 miljardit tõstetakse üle sellesse aastasse ja me kõneleme 50 miljoni euro vähendamisest, siis see tegelikkuses tähendab ju reaalsus hoopis valitsemiskulude, majanduskulude suurendamist, mitte vähendamist. Loomulikult ei sisalda sellest eelarvest mingisugustki elementi kokkuhoiust täiendav erakorralise dividendi võtmine riigi äriühingutest ja loomulikult ei kujuta endast ka sisuliselt mingit kokkuhoidu, et arvestuslikult, et Euroopa Komisjonile demonstreerida 3% piirmäära alla jäämist teatud investeeringute jällegi ajatamine. Ajatamine kuhu? Järgmisse aastasse, mille puhul valitseb täielik finantskaos kogu lügupidamise juures. Täielik korralagedus. Nii et väga palju aega on käest lastud. Isamaa hoiatas juba eelmise aasta sügisel. See eelarve on üle bluffitud ja ei tule täis. Me tegime ettepaneku valitsemiskulusid vähendada 0,5%. Koalitsioon hääletas selle tuimalt maha. Härra rahandusminister siin samas kõnetoolis ütles, ei, see eelarve tuleb igal juhul täis. Jaanuarikuus tegime ettepaneku hoiatuse pärast Eesti Panga kriitilist majandusprognoosi detsembris. Kehtestagu rahandusminister kulupiirid välja makstavatele valdkonna kuludele selleks, et hoida kokku valitsemiskulusid. Seda ei peetud vajalikuks. Me arutame praegu keset suve
seda sisuliselt mitte valitsemiskulusid vähendavat eelarvet. Ja sellest on väga kahju. Valitsus on paraku juhtimiskriisis ja me nägime seda ka selle optilise dokumenti kokku konstrueerimisel, mis ei sisalda ühtegi sisulist poliitika valikut. Tõepoolest, et neid kohti, kus siis nii-öelda sisuliselt kallale minnakse, ma pean avameelselt ütlema, ma olen kriitiline, et võetakse ära Ukraina toetamiselt rahalised vahendid, mis on ette nähtud välisministeeriumi eelarve real. Põhjenduseks tuuakse, et võib-olla neid ei suudeta rakendada, aga ma arvan, et see ei ole mõistlik, et me oleme andnud sõna, ka meie partnerid Ukrainas on teadlikud nendest vahenditest, mis on planeeritud, ja praegu öelda, et see on siis prioriteet, et 100 miljonid eurod ülekantavat raha võtame kasutusele sellel aastal, 300 miljardit, ja siis läheme jõuga Ukraina toetamise kallale. Ma arvan, et see on, kuna see sisaldab, see on ainukene poliitika valik, mis ma siin dokumentis näen, ja ma pean ausalt ütlema, see on kõlbmatu poliitika valik. Kogu lugupidamise juures, härra rahandusminister. Mida Isamaa kavatseb teha? Ma annan teile tormi hoiatuse, härra rahandusminister. Me kavatseme esitada tervikliku alternatiivse lisaeelarve, mis sisuliselt Eesti riigis valitsemiskulusid kokku hoiab, mitte ei tegele silmamoondusega üksnes selles, et täita Euroopa komisjoni nõudeid. Sest vaadake, milles on põhivalik? Põhivalik on ju selles, kas me keerukal majanduslanguse ajal, ja meil oli väga tõsine debatt rahandusministriga, kas Eestis on majanduslangus või mitte, mulle tundus eri arvamusele, et asetame koormuse ettevõtetele, maksumaksjatele, Eesti inimestele, ja võtame neilt selle maksutõusude kaskaadiga, millega musta nädalaga hakkame tegelema sellel nädalal, või tõmbame kokku valitsemiskulusid. See valitsus, paraku kehva juhtimiskvaliteediga valitsus, on valinud esimese valiku. Ja see Isamaa arvates on kehv poliitika. See ei vasta ei Eesti majanduse ega Eesti inimeste toimetuleku huvidele. Ja veel kord siin saalis ma kutsun üles valitsust põhimõtteliselt korrigeerima oma poliitikat. Valijad on oma sõna öelnud ja demokraatlikus riigis peavad poliitilised juhid mitte liikuma edasi kinni silmi. Ühiskond on teile andnud signaali. Kuulake seda. Aitäh. Aitäh. Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni nimel Priit Lomp, palun. Suur tänu, palun 3 minutit lisaaega. 8 minutit kokku. Ja ainus küsimus, et miks ma ei saanud sissejuhatuseks kui kõige populaarsema, siis parima tulemuse teinud kandidaadi siis erakonna esindaja? Ma pidasin valimised võitnud. No, ma arvan, pole lugu. Väike võidavad, võidavad inimesed sellegi poolest. Niimoodi vist on. Ja lisaeelarve on huvitav dokument, aga võttes siis siit Riigikogu istungi juhatajalt korra siis selle sama jutu järgi üle, et eks siis lisaeelarve kõrval saab olema täpselt sama huvitav ka Isamaa valimiskulude eelarve aruanne, et ootame seda ka väga suur huviga ja loodetavasti kõik see, mis peab seal kajastuma, seal ka kajastub. Lisaeelarve. Eelarve saab teha kahel erineval moel. Kas üle välja kärpides kõikjalt või vaadates asjadele siis sisuliselt rahulikult otsa. Ja tõsi on see, et see teine tegemine võtab pisut rohkem aega. Aga üle välja kärpimine teeb ühiskonnale haiget, suurendab ebaõiglust ja sellepärast sotsiaaldemokraadid valitsuses ei olnud nõus sellega, et me igalt poolt tõmbame lihtsalt tuimalt ühe joone vahel, ütleme siit enam edasi mitte sammugi. Ja arutasime selles on veel kõiki teemasid sisuliselt. Sisulise kärpe tulemusel tegelikult koos koalitsioonis otsustati väga paljude asjadega siis kärpimisest välja jäämine. Näiteks kohalike omavalitsuste eelarve tulubaasi kärpimine umbes 30 miljoni euro suuruses mahus. Me oleme rääkinud siin samas saalis väga palju sellest, et meil on vaja minna COVID-ile keerulises olukorras appi,
et mida kaugemal keskusest olevad KOV-id, seda suurema tõenäosusega on löögi all nende väiksemad koolid, nende raamatukogud, nende erinevad teenused. Lähme neil appi ja päästame need ära. Mul on hea meel, et me selle KOV kärpe, ülevälja kärpe saime siiski laualt ühiselt maha lükatud. Sotsiaalvaldkonna püsikärbe, mis oli samuti esimese hooga siis üks võimalus. Mul on hea meel, et koalitsiooni koostöö tulemusena siis piirutakse sellel jooksval aastal asjadele otsa vaatamisega ja sealt kärpe tegemisega, mitte siis püsikärpega kõikidel teenustel. Ja viimaks, mille üle me ka väga rõõmustame, riigikaitse siis kärpe ära jäämine ja selle kõrval ka sisejulgeolekus kärpe mitte tegemine, sest et siseturvalisus on täna täpselt sama oluline, täpselt samasse aega. Ja läbirääkimistega jäi ka näiteks meie veepiiri märgistuse siis varastamine siis meie naabri poolt, et ja sellega ei tegele ei keegi muu kui need inimesed, kes meie sisejulgeoleku eest siis vastutavad ja sellega tegelevad. Eelarve juures sõlmisime me kokkuleppe, et ühiskonna nõrgemate kallale ei minda ja tõesti see on ainult ühe mööndusega, kus kas siis asutuse juhile see info ei jõudnud või mingi muul põhjusel ta otsustas seda infot siis meediaga jagada, siis tekis hulk segadus sellest, et just kui mingid teenused jäävad ära, et kokkuleppe on see, et tegelikult nende asjade eest peab vastutama valitsus koos teadma seda sama sisulise arutelu tulemusel, kus kohast raha võetakse ja enamasti on need teenusega seotud ju meie enda siin samas saalis vastu võetud otsustega, nii et need on asjad, millele me peame otsa vaatama. Kindlasti on võimalik tõmmata riigieelarves kulutusi kokku pool, eriti asjades nagu näiteks bürokraatia küsimus, mis alati ettevõtjatega jutuks tuleb. Kui on ikkagi võimalik sealt seda vähendada, see läbi ka riigi kulusid vähendada, siis meie oleme sellega igati päri ja nõus seda tegema. Aga meie arvates tuleb hoida käed eemale pensionidest, tervisekulude kärpest, riigikaitsest, sisejulgeolekust, asjad, mis on meie jaoks meie punased jooned. Nagu siin on täna juba puldis ja saalis kõlanud, siis 24. aasta ei ole ju selle eelarve perioodi kõige keerulisem aeg ja aja keerulised hetked veel tulevad järgnevatel aastatel, mis tähendab seda, et me peame julgema rohkem rääkida ka rasketest asjadest, peame rääkima ka sellest ebameeldivast osast, mis puudutab tulude kogumist. Aga ühiskond ootab selgust. Ühiskonnas mulle tundub, on olemas täiesti konsensus selles, et mis puudutab riigikaitsemaksu. Ja mulle tundub, et järjest rohkem ühiskond liigub sinna poole, et need, kes on jõukamad, kelle läheb paremini, nemad peavad ka rohkem eelarvesse panustama. Ja ma usun, et nendest teemadest ei tohiks me neid teemasid karta. Nii et sotsiaaldemokraadid kindlasti toetavad lisaeelarvet. Näeme, et järgnevad kuud ja aastat tuleb eelarvega veel tööd ja tegemist teha, aga samm õiges suunas on astutud ja soovitame tõesti siis lisaeelarvet toetada ka teistele. Aitäh! Aitäh! Eesti Keskerakonna fraktsiooni nimel Andrei Korobeinik, palun! Hea istungi juhataja, head kolleegid, suur tänu selle võimaluse eest! Sotsiaaldemokraatide sõnavõtt oli väga inspireeriv. Hea kolleeg Priit rääkis, et just tänu temale on see lisaeelarve hästi sisuline. Et vaatame siis, mis see sisu on. Priit ütles, et pensionide kallale valitsus ei lähe. Priit valetas, sellepärast, et just oli rakendatud keskmise pensioni tulumaks. See tulumaksu tulu ongi mõeldud osalist ka riigieelarve augu siis täitmiseks. Ta ütles, et nõrgemate kallale valitsus ei lähe. Ka see on vale. Erivajaduste klaste hoolekande teenuse pealt plaanib valitsus raha säästa. Rahandusminister ütles, et ta teeb seda niimoodi, et teenuse efektiivsus tõuseb. Eks siis vaadake ise, kuidas see sama raha eest saate paremat teenust pakkuda olukorras, kus see valdkond on niigi alarahastatud.
Ta ütles, et Siseministeeriumi eelarve pääses kärbest. Kas see on vale? Jällegi rahandusminister kinnitas, et mitu miljonit on sealt maha võetud, muu hulgas jäi rahast ilma politseiamet, mis tähendab seda, et siseturvalisuse pealt valitsus otsustas tegelikult raha säästa. Ehk siis kui peale seda hea kolleeg Priit ütles, et toetage seda lisaelarvet, siis me saame kõik aru, et teda on eksitatud ja seda lisaelarvet toetada mitte mingil juhul ei saa. Et nüüd, kui me lähme jällegi selle juurde, mida rääkis hea rahandusminister, siis see kõne meenutas sellist nagu pereliikmete nõupidamist, kus üks pereliige, kes ütleme, tarbib liiga palju õlut, selgitas, et peabki üle välja kärpima, sellepärast, et õlu on läinud kallimaks ja selle tõttu peab huviringist loobuma, peab hambaarsti visiidi edasi lükkama. Aga selle peale, et minna tööle näiteks või õlut mitte osta, selle peale ta küll ei tule. Andrus Ansip rääkis juba mitu korda, et kui valitsus ei oska riigi juhtida, siis tegelikult ei taas sellega tegeleda. Täna jällegi nägime seda, kuidas rahandusminister leidis põhjuse Eesti majanduslanguses aastas 2016, kus Keskerakonna valitsus tegi mitu olulist reformi, kus majandus kasvas, aga just see on see põhjus, miks aastal 2024 läheb tema arvades Eestil kehvasti. Eesti on ainuke langev Euroopa Liidu majandus see aasta. Ja see ei ole tänu sellele, et aastal 2016 tuli võimalik Keskerakond. See on selle tõttu, et tänane valitsus ei oska riigi juhtida. Kui siin hea kolleeg Isamaast rääkis alternatiivsest eelarvest, siis need alternatiivid on tegelikult teada. Esiteks, me ei saa säästa raha lahendustega, mis täna toovad riigikassasse mõned üksikud miljonid ja pikas plaanis viivad sealt kümned miljonid. Nagu näiteks EIS-i välisinvesteeringute kaasamise vahendite vähendamine, mis nende enda selgituste järgi läheb riigile maksma 20-30 miljonit. Kui hea kolleega Anastasia kolleega kõrvalt küsis rahandusministri hinnangut, kes vaidles vastu, et tegelikult ei saa nii olla, et eelarve kaotab nii palju raha, siis ta kahjuks ei suutnud vastata, mis see tegelikult summa on, et mis on see kaotus Eesti jaoks lähimatel aastatel. Ma võtaks lisaaega ka, hästi oluline teema on. 3 minutit lisaks. Aitäh. See ongi selline SMS-laenu mentaliteet, mida tänane valitsus kasutab enda majanduspoliitika otsuste vastuvõtmisel. Et esiteks võtame raha sealt, kus võtta annab, vahet pole, et selle tõttu kannavad lapsed või selle tõttu järgmistel aastatel kaotame suurusjärkude võrra rohkem, sellepärast järgmistel aastatel võib-olla, ma ei ole rahandusminister või Reformierakond ei ole võimul, las Keskerakond jälle taaskäivitab Eesti majandust. Ja siis lisaks sellele antud eelarve tegelikult ei lahenda sellist struktuurset probleemi, sellepärast, et me räägime august, mis on miljard eurot aastas, iga aasta, ja antud juhul me saame jällegi suurusjärgu võrra vähem raha, mis tegelikult pidurdab majandust veelgi, kuna me võtame raha vaesemate käest ja ei anna sellist struktuurset tasakaalu meile juurde. Et need lahendused on tehtud tõepoolest laual, et esiteks üle poole miljardi tooks eelarvesse rikastele summadud maksuodus ärajätmine, millest Reformierakond keeldub. Siin sotsiaaldemokraadid küll rääkisid, et rikkamad inimesed võiksid rohkem panustada nende arvates, aga
reaalselt nad muidugi teevad seda, mida Reformierakond neile ütleb, et nad üritavad sellist kerget PR-tegevust elus hoida, aga ühtegi enda otsust nad paraku vastu ei võta. Teiseks, riigisektori vähendamine, millest oli ammu juttu, mitte eelarveliselt, et sa lihtsalt võtad siseministeriumilt mõni protsent ära, vaid ametnike arvu poolest. Eesti on jõudmas sinna Euroopa Liidu edetabelite tippu olukorras, kus tehisintellekt annab väga palju võimalusi töö efektiivsemaks muutmiseks. Eesti seda ei kasuta, kuna tehisintellekti investeeringute poolest on ta kolmandal kohal Euroopa Liidu riikide seas allpool siis. Ja kolmas võimalus, kuidas eelarvet saaks päästa, on pangade erikasumimaks, millest jällegi see on ainuke valitsuse lubadus, mis peab, et pangade kallale minna ei tohi. Nii et kokkuvõttes selle asemel, et võtta raha lastelt, et võtta raha tuleviku tulude pealt, et vähendada politsei piirivalveameti eelarvet, et mitte Venemaga piiri välja ehitada, saaks teha kolm sammu, mis päästaks eelarvet, ja ma olen täiesti kindel, et need kolm sammu tehakse varem või hiljem ära, aga kahjuks ilmselt hiljem, nii et see aasta me näeme järjekordset majanduslangust ja ka järgmine aasta, aga siis võib-olla tuleb tõepoolest uus valitsus ja teeb asjad korda. Suur tänu teile tähelepanu eest. Ja lisaks, last but not least, teen katkestamise ettepaneku ka fraktsiooni poolt. No, ja siin teksti peal on tagasi lükata, mitte katkestada. Eesti Reformierakonna fraktsiooni nimel Maris Lauri, palun. Kaheksa minutit kokku. Lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid. Eesti riigi rahaline seis ei ole hea. Ta on tegelikult halb, päris halb. Ja kui me midagi ette ei võta, siis kasvab puudujääk sel aastal lubatavast 3% suuremaks, järgmisel aastal 5% juurde ja jääb sinna mõneks ajaks ja edasi läheb ainult suuremaks. See on iga aastaselt 2 miljardit eurot kulutusi, mis tehakse tulude poolse katteta. Ja me ei tee seda kärbet mitte Euroopa jaoks, vaid meie enda seadus nõuab, et hoiaksime eelarvet korras. Nii sellel aastal 3% kui ka tulevastel aastatel seda puudujääki jõudsalt vähendades. Meil ei ole küsimus selles, et meil on mingid hädakulutused praegu. Küsimus ei ole üksnes vajaduses suurendada kaitsekulutusi. Probleem on kuludes, mida tehakse väga mitmetes ministeriumites, mille suured eelarved on viimastel aastatel väga kõvasti kasvanud. Kasvanud jooksvate kulude tõttu ja mitte bürokraatia tõttu, vaid sellega, et on rahkelt jagatud toetusi. Ühte, teise ja kolmandasse kohta. Me oleme planeerinud uljalt asju, milleks meil tegelikult võimekust ei ole. Me oleme vabatahtlikult hakanud üle elama üle oma võimete. Raha on alati vähe, alati. Nii peretasemel kui ka riigitasemel. Raha on alati võimalik väga erineval viisil kulutada, ideid on kindlasti hästi palju, igal ühel on need erinevad, mingites osades on ka kindlasti ühis osa. Lisaks on veel olukorrad, mis teatud liiki kulutusi lihtsalt nõuavad. Valik nende kulutuste tegemiseks ei ole see, et me võtame lihtsalt laenu. Laen on ikkagi mõistlik teatud olukordades. Eelkõige siis sellistes situatsioonides, kus tekib ootamatu hädavajadus või ka selleks, et teha investeeringuid, ja ma tõesti mõtlen investeeringuid, mitte kulutusi, mida nimetatakse investeeringuteks,
mis tulevikus tagasi annavad. Võlgu ei saa lõpmatuseni võtta, aga Eesti on kahjuks just nimelt sellele teele läinud. Ja seetõttu on parim, mida me teeme, see, kui ajame eelarve võimalikult kiiresti korda. See lisaeelarve on väga väike sammuke selles suunas. Minu maitse kohaselt võinuks olla see suurem ja julgem. Aga noh, eks nagu ma ütlesin, on ootused, on olukorrad ja kindlasti hiljutised valimised segasid nii ühte kui teist otsustamist. Kangesti tahaks ju kummi venitada ja kokkuhoiu asemel kulutusi suurendada. Me ei saa seda teha, küll me saame oma kulutusi ümber suunata targemal viisil. Kui me seda ei taha teha, ei kulutusi kokku hoida, ei kulutusi ümber paigutada ega täiendavaid tulusid leida, siis peame olema valmis selleks, et meie eelarve läheb kiiresti nii-öelda vetsupotsist alla ja sellele tulevad ja järgnevad olud, mida me hiljuti nägime ühe Euroopa Liidu riigi näitel, kus kärbiti pensione, kärbiti kõike ja tõsteti maksusid. Praeguseks on see riik Eestist vaesem. Me ei saa kulutada seda, mida ei ole. Ja kui selle aasta lisaeelarve on väike samm, siis järgmise aasta eelarve peab tegema palju suurema ja sisukama sammu. Ja otsused, milliseks see kujuneb, tuleb teha kiiresti. Augusti alguseks, et oleks aega teha korralikud ettevalmistused võimalikeks seadusmuudatusteks, et me saaksime ausalt seaduspäraselt eelnõusid vajadusel menetleda. Ma tõesti südamest loodan, et Riigikogus, valitsuses, riigiametites, ministeriumites, omavalitsustes, sihtasutustes, igal pool on olemas vastutustundlikkust ja arusaamist, et Eesti riik elab üle oma võimete, et iga asutus, ministeerium, koht ei ole see maailma naba, et me võtaksime asju laiemalt ja mitte ainult enda mätta otsast. Et me ei tegeleks ja ei käituks viisil, mis paiguti tundub sabotaasina, ära tegemisena ja otsiksime tõesti lahendusi. Loodan, et rumalusi ei pakuta sisukate tegevuste pähe. Ei poosetata, ei märgita narri, ei suurustleta, et otsitakse sisuliselt lahendusi. Aga ma ei usu sellesse kahjuks. Ka need kõned, mis ma siit juba täna oleme kuulnud, nii mõnigi neist oli täis demagoogiat, rumalusi, ebakompetentsust. Me kuulsime seda, kuidas tuleb kulutusi suurendada, samal ajal tulusid vähendada. See lihtsalt ei ole võimalik. Teatud mõttes on see hirmutav, et vastutustundlikust siin ruumis on nii vähe ja tahet lahendusi otsida samuti. Aga ma olen olnud alati optimist ja lootnud, et ehk ja äkki siiski meist ärkab vastutustundlikkus ja suudame olla ausad, mitte lihtsalt edevad, lihtsalt punkte korjates ja oma kibestumist välja elades. Sest vahete vahel me suudame seda teha ja oleme teinud. Ja minu arvates on eelarve küsimus see, kus me praegu peame ka selle ühismeele leidma. Nii et jään lootma parimat ja loodan, et minu hirmu, et me seda ühisosa ei leia, ei see täitu.
Aitäh! Aitäh! EKRE fraktsiooni nimel Kert Kingo, palun! Kaheksa minutit kokku. Lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid! Loen siin ette ühe osa kõikidele Riigikogu liikmetele täna saadetud arvamusartiklist, mida paraku Ekspress Grupp keeldus oma meedia väljaannetes avaldamast. Õnneks on näljase lapse vanemal vähemalt uued hilbud. Mida arvata isast, kes on näljas lapsele söögi ostmise asemel, ostab endale uue siidilipsu? Või emast, kes ostab lokitangid? Loo autoritele tundub üha enam, et just need kujundid sobivad kirjeldama avaliku võimu kulusid ja nende kärpimist. Sealjuures on autorite seas nii ettevõtlus kui vabasektori inimene ja isegi üks riigi ametnik. Sotsiaalkindlustusameti peadirektor hoiatas, et teenuste kärbe puudutab laste rehabilitatsiooni, erihoolekannet, perelepitust, asendushoolduse pädevuse tõstmist, lastemaja, hingehoidu, vägivallast loovumises nõustamist ning psühhosotsiaalset kriisi abi. Peaaegu nii on ka Riigikogule esitatud lisaeelarve eelnõuga läinud. Need on teenused, mis on vajalikud kõige suurema võimaliku trauma saanud lastele. Seksuaalne vägivald, vanemate omakäeline vägivald või vägivald lapse suhtes. Sõjakogemus, vanemasurm, vanemliku hooleta jäämine ja asendushooldusele sattumine ning kõigist neist tingitud tõenäolised vaimse tervise probleemid. Need on teenused, mis aitavad selliste kogemustega lapsi läheneda sellele võimekustasemele, kus nad loomulikult olnuks traumata. Inimesed, kes näevad teenust vajavat last ning loevad teenustelt kärpimise mõttest, meenutavad hämminguga uudiseid, nagu riigiasutused ostavad miljonite eurode eest kommunikatsiooniteenuseid, töötukassa ostis oma juhi Ukrainas käigukohta äripäevalt siseturundust või rahvusringhääling pidi jalgpalli EM-turniiri näitamiseks minema reservide kallale. Muidugi tuleb ka sotsiaalkindlustusametil vaadata, kas kõik nende teenuste osutamisega seotud kulud on hädavajalikud või esineb tarbetud bürokraatiat või dubleerimist. See peab olema riigiasutuste pidev enesehügieen. Sotsiaalkaitseminister loodab, et kärbete mõju lasteni välja ei jõuagi ja räägib jääkide kärpimisest. Nii ka lisaeelarve eelnõu seletuskirjas. See jätab mulje nagu teenuse vajaja jaoks miski ei muutukski. Üks sotsiaalkindlustusameti partneritest rehabilitatsiooniteenust osutav MTÜ Papaver on aga juba kinnitanud, et palju abivajajaid tuleb hoopis ukse taha jätta, sest raha ja spetsialiste pole piisavalt. Kutsume Riigikogu liikmeid üles nende teenuste kärbetest loobuma ning kutsitama täitevõimu tagama teenuse jõudmise abivajajateni. Kui me lapsi praegu järjele ei aita, siis on hiljem ühiskondlikud kulud suuremad. Alkoholism, narkomaania, muu enesekahjustamine, kulutervise kassale ning korrakaitse ja sotsiaalsektorile. Lisaks nõiaring, kus selliste laste täiskasvanuks saades sünnivad uued, abivajavad lapsed. Nende laste õigeaegne aitamine tagaks terve Eesti ühiskonna tervemana püsimise ja panustamise maksude kaudu selle sama avaliku sektori eelarve täitumisse. Kaudsemalt on nende teenuste kärpest hoidumine ka iibe küsimus. Nii mõnigi mõtleb tugiteenuste kättesaadavusele, kui lapse saamisest mõtleb. Soovitame kõigil riigiasutustel järgida kestlikkuse raamistiku, mis mõõdab jätkusuutlikkust, sotsiaalsed mõju ja juhtimistavasid. See tähendab keskkonnahoidu, efektiivsust, töötajatest ja teenuse saajatest hoolimist ning läbipaistvust juhtimises. Riik võiks olla eeskujuks. See oli üks osa kõikide Riigikogu liikmetele saadetud arvamusartiklist ja selle artikli autoriteks olid Liina Lust-Veder, Jane Snait ja Siiri Tiivits-Puttonen. Sellega on osutatud kõige valulisemal kohale, mida käesolev eelnõu siis puudutab. Aitäh tähelepanu eest! Suur tänu teile! Koos sellega sulgen läbirääkimised. Head kolleegid, juhtivkomisjoni ettepanek on eelnõu 456 esimene lugemine lõpetada, aga meil on laekunud ettepanek Eesti Keskerakonna fraktsioonist
ettepanek eelnõu 2456 esimesel lugemisel tagasi lükata. Asume selle ettepaneku hääletamise ettevalmistamise juurde. Head kolleegid, panen hääletusele Eesti Keskerakonna fraktsiooni ettepaneku 2024. aasta lisaeelarve seaduse eelnõu 456 esimesel lugemisel tagasi lükata. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Poolt 15 Riigikogu liiget, vastu 50, erapooletuid 0. Ettepanek ei leidnud toetust. Olemas sellega eelnõu 456 esimese lugemise lõpetanud ja muudatusettepanekute esitamise tähtaeg on käesoleva aasta 12. juuni kell 16:00. Oleme sellega esimese päevakorrapunkti menetlemise lõpetanud või tegelikult juba teise. Saame minna kolmanda päevakorrapunkti juurde, milleks on Riigikogu liikmete Leo Kunnase, Alar Lanemani, Rene Koka, Martin Helme, Arvo Alleri, Ants Froschi, Mart Helme, Kert Kingo, Henn Põlluaasa, Jaak Valge ja Varro Vooglaiu 14. veebruaril 2024 esitatud arupärimine sõjaaja kaitseväe pioneerivõimekuse kasvatamise kohta Venema-Ukraina sõja käesole etapi kogemuste valguses. Arupärimine numbriga 607. Ja palun arupärijate nimel arupärimist tutvustama Riigikogu kõnetooli kolleeg Leo Kunnase. Austatud istungi juhataja, head kolleegid, austatud peaminister, alustan sellest, et miks me jälle teie käest küsime seda, kui võiks küsida ka kaitseministri käest, nii kui eelmiselgi korral kaudtulevõimekuse kohta, et teie lõpuks teete lõplikud rahanduslikud otsused ja kaitseminister ise neid teeb ka koos teiega, aga on teist sõltu, ütleks niivisi. Ja tooks ka positiivse remargina välja, et kui eelmine kord me küsisime kaudtulevõimekuse kohta, siis kaudtulevõimekuse kohta ongi vahepeal tehtud otsuseid. Ehk siis diviisi suurtükiväe pataljon tuleb 18 liikur suurtükiga ja me oleme rõõmsad, et ka meie saime oma tagasihoidlike küsimuste ja probleemi tõstetamisega ka asjale kaasa aidata. Aga nüüd pioneerivõimekus.
rikkuse juurde. Ehk siis Ukraina-Venemaa sõjas eelmisel aastal alanud positsioonisõja etapp on esile toonud sõja kaitseväe pioneerivõimekuse ja teenistuse tähtsuse. Mõlema sõdiva poole kaitserajatised on tõestanud oma vajalikkust ja tõhusust. Samas on Eesti meie de facto liitlase Ukraina toetuseks loovutanud väga suure koguse pioneerivahendaid, sealhulgas tankitõrjemiine ja lõhkained. Ja siia lisaksin veel selle, et nüüd, kus me teeme koos Läti ja Leeduga niinimetatud Balti valli, ehk siis kaitsesüsteemi, ja ka poolakad on teinud otsuse, et nemad teevad ka nii oma idapiirile Valgevenega kui ka siis ka Leningradi oblasti piirkonda, siis kaitserajatised ja investeerivad sinna kokku 2,3 miljardit, et pioneerirajatiste küsimus on muutunud tähtsaks ja ajalugu on näidanud, et kaitserajatised toimivad hästi siis, kui potentsiaalsel vaenlasel ei ole võimalik neist mööda minna või kuskil ei ole nõrka kohta, kus nad läbi pääsevad. Nii nagu näiteks meil Sinimägedes 44. aastal kaitserajatised pidasid väga hästi vastusest, sest vaenlane ei saanud mööda minna, aga Maginot liinile, mille on ikka etteheiteid tehtud, sellel oli ainult üks probleem, et see lõppes poole peal ära, ehk siis see ei läinud mööda Belgia piiri edasi. Et seepärast need küsimused on väga tähtsad ja tõusetunud nüüd uuesti. Aga nüüd küsimusi ongi viis, et ma loen nad ka ette, et milline on Ukrainale loovutatud pioneerivahendite ja varude taastamise ajagraafik ning orienteeru maksumus. Kas meie kodumaise kaitsetööstuse arendamise käigus on kavas käivitada Eestis ka sõjalise otstarbega lõhkaine tootmine? Muide soomlased just on samasugust otsust tegelikult tegemas ja kaalumas ja tegelikult trotüüli järgi vajadusi nõudmine Euroopas on väga suur, kui ainult Poolas on praegu üks tihas käigus. Kas Vabariigi valitsus on Venema-Ukraina sõja käimas oleva etapi kogemuste valguses valmis kaaluva jalaväemiine keelustava Ottava konventsiooni denonseerimist, mis on meil ka korraks olnud siin aruteluks eelmises koosseisus, aga kaitse rajatistega seoses see küsimus tõusetub uuesti. Ja siis mida Vabariigi valitsus oleks veel valmis ette võtma siis kaitseväe pioneerivõimekuse tugevdamiseks? Ja viimane küsimus on meil uue tugevenduspaketi kohta. Me juba teame osalt, mis seal tugevenduspaketis nüüd on, et näiteks see sama liikur suurtükiväe pataljon, et kas seal on või siis panakse sinna juurde ka midagi siis pioneerivõimekuse ja troonisõjavõimekuse kohta. Aitäh! Väga suur tänu! Keerulised küsimused peaministrile, aga ma loodan, et peaminister saab sellega kenasti hakkama. Palun nüüd arupärijate küsimustel vastamiseks Riigikogu kõnetooli peaminister Kaja Kallas. Austatud Riigikogu, head arupärijad, vastan küsimustele. Milline on Ukrainale loovutatud pioneerivahendite varude taastamise ajagraafik ning orienteeruv maksumus? Need Ukraina toetuseks antud vanad tankitõrjemiinid asendatakse uute ja kaasaegsete miinidega. See ei tähenda, et meil endil hetkel pole miine, aga kui palju neid on, ei saa ma kahjuks siit Riigikogu kõnepuldist välja öelda. Aga nende miinide taastamine ei lähe Eesti maksumaksele midagi maksma, sest et need annetatud miinid tasaarveldati Euroopa rahurahastust ja tarned on planeeritud siis 2025. aastaks. Teine küsimus. Kas meie kodumaise kaitsetööstuse arendamise käigus on kavas käivitada Eestis ka sõjalise otsustarbega lõhkaine tootmine? Me otsustasime 2024. aasta veebruaris luua siis kaitsetööstuspargi ja hetkel siis kaitseministeerium uurib selle eriplaneeringu protsessi käigus, et kas Eestis on võimalik ja majanduslikult otsustarbekas toota sõjalise otsustarbega lõhkainet. Et see analüüs on valmis siis selle aasta juuni lõpus, ehk juba selle kuu lõpus peaks analüüs valmima. Kui selgub, et lõhkeainet on mõistlik Eestis toota, siis kaalutakse kaitsetööstuspargi võimalike asukohtade puhul ka vastavust lõhkeaine tehase nõuetele. Aga kui me seda arutasime, seda kaitsetööstuspargi siis algatamist, siis see oli kõne all. Nüüd kolmas küsimus. Kas Vabariigi valitsus on Venema-Ukraina sõja käimusolevate etappi kogemuste valguses valmis kaaluma jalaväemiine keelustava Ottava konventsiooni denonseerimist?
Me oleme selle ametliku arvamuse Riigikogule esitanud 1. detsembril 2022. aastal ja meie seisukoht ei ole vahepeal muutunud. See vastus on Riigikogu koduleheküljel ka olemas, aga ma vastan lühidalt, et Kaitseministeeriumiga Kaitseväe analüüsi järgi pole Ottawa konventsiooni denonsseerimine vajalik, sest esiteks selleks puudub tehniline sõjaline vajadus. Samale järjelduse on jõudnud näiteks Soome ja Läti, kes seda küsimust analüüsisid. Teiseks, see raskendaks liitlaste kaasamist Eesti territooriumi kaitsmisesse. Kolmandaks, liitlased ei mõistaks meie väljumist konventsioonist ja neljandaks, Ukraina ei ole ise Ottawa konventsioonist lahkunud ega kasuta meie teada ka keelatud jalaväemiine. Nii, neljas küsimus. Mida on Vabariigi Valitsus veel valmis ette võtma sõja ja kaitseväe pioneerivõimekuse tugevdamiseks? Ja vastus, pioneerivõimete osas tegeleme peamiselt lahinguvalmiduse hoidmisega, ka suurendame üksuste jaoks mõeldud lõhkematerjalid ja miinide laovarusid. Lisaks oleme hankinud ja ettevalmistanud tõkestus- ja kindlustusmaterjale, näiteks paigutanud võimalike kasutuskohtade lähedusse, vajalike betoonelemente ja muid materjale. Jätkame sellega tänavu, jätkame sellega ka järgmisel aastal. Lisaks on niinimetatud droonisõda ilmseks teinud, et õhust rünnaku kaitsmise vajadus on märksa suuremaks muutunud ning pioneerikaitses tuleb sellega tegeleda. Kaitsevägi arvestab Ukraina õpikogemusega, pöörab sellele väljaõppe käigus suurt tähelepanu. Ka on Ukraina sõda näidanud, et lisaks varustusele, laskemoonale, üksustele vajame Eesti esimesest meetrist kaitsmiseks füüsilisi kaitserajatisi piiril ja selle lähedel, nii nagu te oma siis sissejuhatuses ka möönsite. Ja selle Balti kaitsevööndi eesmärgiks on just luua kolme Balti riigi idapiiridele tõkestuste kompleks, just selleks, et see jääks nii-öelda pooleli. Eesti ossa plaanitakse siis cirka 40 kaitsetugipunkti. Tänavu aasta teises pooles hakatakse majutuspunkri prototüüpi välja töötama ja tõkestuselemente hankima. Tugipunktide asukohad selguvad aasta lõpuks, ehitus algab järgmisel aastal ja esijalgu piirdub siis kaitseliini väljaehitamine sellega, et maasse paigutatakse varjendid punkrid ja varutakse tõkked ja edasine sõltub juba ohuhinnangust, et kui kiiresti midagi on vaja teha. Ja viies küsimus, kas Vabariigi Valitsus on valmis Venema-Ukraina sõja käesoleva etapi valguses algatama uue nii nimetatud tugevduspaketi sõja ja kaudtulevõime, pioneerivõimekuse, droonisõja võime tugevdamiseks? Meil on riigikaitse arengukava, mis lähtub kuni 2031. aasta kaitsevõimete rahastusel sellest 3% sisemajanduse kogutoodangus siis julgeolekule, millele lisanduvad liitlaste Eestis viibimise kulud. Järgmise 4-5 aasta jooksul keskendume eelkõige nende riigikaitse arengukava plaanide elluviimisele. Investeeringute suurendamine täiendavate uute võimete jaoks on hetkel ühepoolne lahendus, sest kõik need vajavad lisa inimesi, eelkõige tegev väelasi instruktoriteks ja sõjaüksuse juhtideks. Lähiaastatel pole võimalik tegevväelaste hulka hüppeliselt kasvatada, aga ajateenijate hulk peaks igal juhul suurenema. Pioneerivõimest juba rääkisin, kaudtule võime kohta sai Riigikogu ülevaat 15. jaanuaril arupärimise käigus ja lühidalt siis kaudtule osas on üks olulisemaid väljakutseid just laskemoon ning keskendume selle suurendamisele. Kui me võtame nüüd 2024 kuni 2027, siis nende aastate jooksul investeeritakse laskemoona 1,4 miljardit eurot. Ja see droonisõda ei seisne ainult ründedroonides, see on palju mitmekülgsem. Tähtsad rolli mängivad ka vaatlusjuhtimis, tulejuhtimistroonid, näiteks kaudtule tellimine drooni abil. Ja kaitsevägi on juba alates 2018. aastast kasutanud peamiselt uure ülesannete täitmiseks Eestis toodetud õhuluure droone. 2019. aastast on kasutusel ka USA-s toodetud droonid. Lisaks kõikide üksuste väljaõppes droonitõrje väljaõppe on seal ja selleks on sihtmärkideks siis hangitud piisavas koguses minidroone. Aga Ukraina sõda on näidanud ka seda, et droonitõrjeks on võimalik kasutada kõiki käsitulerelvi. Aitäh! Suur tänu, teil on ka küsimusi. Leo Kunnas, palun. Austatud istungi juhataja. Ja peaminister, mu esimene küsimus puudutab võimaliku lõhkeaine tootmist Eestis. Et
Erinevalt Lätist ja Leedust on meil korralik mäetööstus ja me oleme juba aastaid võimelised olnud tsiviilotstarbelist lõhkeainet Eestis tootma, erinevalt meie lõunanaabritest. Et kindlasti meil on mitu ettevõtet, mitte ainult riigi, vaid ka eraettevõtted, kes oleksid potentsiaalselt võimelised seda tegema. Kuna nõudlus iseenesest on väga suur lõhkeaine järele, siis mõte ongi see, et miks mitte meie selliseid tugevaid külgi ära kasutada, kui meil need on olemas, siis tsiviilsektor. Aitäh, ma olen teiega selles osas nõus ja seetõttu meil ongi see analüüs, mis juba selle kuu lõpus peaks valmima, et kas see on majanduslikult otstarbekas, mõistlik teha, kui on, siis kindlasti selle eri planeeringu protsess seda ka arvestab, kuna selline kaitsetööstuspargis selliste võimaluste loomine nõuab lihtsalt täiendavaid siis ohutusnõudeid ja kõike seda. Nii et juba juuni lõpus peaks see analüüs valmima ja siis saaks anda vastuseid täpsemalt. Rene Kokk, palun. Aitäh, lugupeetud aseesimees, hea peaminister. Kuidas teil... Teid prihviti ja kindlasti enne tänast üritust ja kuidas teil teadmine on, kas pioneerialaseid vahendeid väljaõppeks ka igasugud miine ja lõhkeainet on täna meil piisavalt, et pioneerialane väljaõppe saaks toimuda ja me ei ole kuidagi seda löögi alla pannud, et me oleks rohkem vahendid ära annud näiteks, kui oleks olnud optimaalne. Aitäh. Ja on briefitud ja on piisavalt kinnitavad mulle kaitsega seotud inimesed. Arupärimistel on üks küsimus, et infoks. Henn Põlluas. Eesti ühines 2004. aastal Ottava konventsiooniga, ehk siis jalaväemiinide keelustamise konventsiooniga. Suur hulk riike ei ole seda teinud, nende seas Hiina, USA, Venemaa ja India. Ja Venemaa kasutab neid väga laialdaselt Ukrainas kõik nende kaitseliinide ja muudel puhkudel ja seda kasutab ka Ukraina. Käisime alles iljuti väliskomisjoniga seal ja meile tehti selgi ülevaade ja kui endale jätku, siis demineerimise käigus võetakse kõik erinevad tankitõrje ja õlevämiinid ja kõik üles ja lähevad kordus kasutusse. Mis te arvate tänases olukorras, kas me peaksime selle otsuse ümber vaatama, sest lugedes tolla ja stenogrammi, Riigikogu stenogrammi, siis sõjalisi aspekte selle keelustamise juures üldse ei arvestatud, aga see on tõesti, nagu on öeldud vaese mehe atompomm, et see oleks kõige odavam ja efektiivsem kaitsevahend meil. Aitäh! Aitäh. Me ei ole seda otsust muutnud ja sellel on erinevad põhjused, et esiteks nii kaitseministeerium kui kaitseväe esindajad ütlevad, et selleks puudub sõjaline vajadus. Sellele samasugusele järeldusele on jõudnud nii Soome kui ka Läti. Teiseks see raskendaks liitlaste kaasamist Eesti kaitsmisesse ja kolmandaks liitlased ei mõistaks meie väljumist konventsioonist, et arvestades seda, et meie kaitse tugineb ühelt poolt meie enda kaitsevõimele, aga teiselt poolt väga oluline on ka kollektiivne kaitse NATO liitlased, siis need on need kaalutlused, millest lähtuvalt me siis sellest konventsioonist taganemas ei ole. Anti Poolamets, palun. Aitäh, juhataja, lugupeetud peaminister. Mind huvitab just see drooni temaatika, et te libisesite hästi kergelt sellest üle, aga see on Ukraina sõjas üks kõige kiiremini arenevaid ja tohutute mastaapidega valdkond. Samal ajal Venemaa on ehitanud ülikiiresti endale ligi 6000 drooni aastast tootva vabriku ja meil väikeriigil on päris raske sammu pidada. Ma tean, et arengud toimuvad, et kas te võiksite valgustada, et milliseid meetmeid on kasutusele võetnud, et me lükkaksime käima kogu selle valdkonna ja no võimalikult kiiresti. Jaa. No kõigepealt 2023. aastal siis ründedroonide osas me oleme sõlminud juba üle 100 miljoni eurose lepingu. Ehk siis see väljaõppe käib ja need tarned toimuvad 2024. aastal. Ja nende mõte on just võimendada 155 millimeetriste
haubitsate tulejõudu. Siis meil on lisaks ka kaitsetööstusfond, mille me algatasime just selleks, et tegelikult siis droonide ja kogu sellise tehnoloogiasse investeerimist siis kiirendada tagant, et meil on väga tugev tehnoloogiasektor Eestis, kes tahaks selles valdkonnas kaasa lüüa, kes saavad oma asju reaalselt testida ka Ukrainas lahinguväljal, mitte siis kuskil harjutusväljakutel, ja nende kõige suurem nii-öelda takistus on ligipääs kapitalile. Ja seetõttu me oleme ka teinud näiteks koos 13 teise peaministriga kirjad Euroopa Investeerimispangale, et nad võtaksid need piirangud maha, et saaks kaitsetööstusvaldkonda investeerida. Me oleme ka kutsunud üles erinevaid privaatfonde rahastust seal suurendama, ja Eestis on mitmed sellised väga olulised droonide arendamise võimekused, millega me tegeleme edasi, aga selle jah, et meil on ka, kui nüüd veel konkreetsetest asjadest rääkida, siis et meil on näiteks drooninduse innovatsiooni arendusprojektide konkurs. See eelarve on tänavu kõige aegade suurim. Meil on ka olulised vaatlused tulejuhtimistroonid, ehk siis luuredroonid, nagu ma rääkisin, ja droonitõrjeks siis saame kasutada ka muid relvi, tavalisi käsirelvi ja kõike seda, nii et selleks, et see kaitseväe õhutõrje relvastus oleks ka droonivastaseks võitluseks paremini valmis, on siis lühima õhutõrje süsteemid, Mistralid ka varustatakse siis Mistral laskeseadmed, õhutõrje kahurid termosihikutega ja kõik sellised asjad, mida sellega seoses veel tehakse nende Ukraina õppetundidest tulenevalt. Austatud peaminister, teile rohkem küsimusi ei ole. Ma tänan, kas soovitaks avada läbirääkimisi? Läbirääkimisi avada ei soovita. Sellega on antud arupärimisele vastatud. Liigume edasi järgmise arupärimise juurde. See on neljas päevakorrapunkt. See on Riigikogu liikmete Martin Helme, Siim Pohlaku, Jaak Valge, Ants Froschi, Varro Vooglaiu, Alar Lanemani, Kert Kingo, Arvo Alleri, Leo Kunnase, Rene Koka, Henn Põlluaasa, 11. veebruari 24 esitatud arupärimine Ukraina liitumise kohta Euroopa Liiduga number 613. Ma olen Riigikogu kõnetooli arupärijate esindaja Martin Helme, et antud arupärimist tutvustada. Sellele vastab peaminister Kaja Kallas. Aitäh! Ja veebruaris esitasime arupärimise ja taust on siis selline, et Euroopa Ülemkogul otsustati 2023. aasta detsembris avada liitumiskõnelused Ukraina liitumiseks Euroopa Liiduga ja Eesti toetas seda otsust. Ukraina on Euroopa ühe suurema territooriumi ja rahvaarvuga riike, jäädes alla vaid Saksamaale, Prantsusmaale, Itaaliale ja Hispaaniale. Ühtlasi on tegemist tugevalt põllumajandusliku ja arenenud raske tööstusega riigiga. Samas on tegemist riigiga, mis on sõjas Venemaaga. Ta ei oma hetkel kontrolli umbes viiendiku oma territooriumi üle. Ukrainal on tõsiseid probleeme korruptsiooniga. Riiki räsib demograafiline kriis ja majanduslangus. Tõsi, mitte nii suur majanduslangus nagu Eesti on. Ja suur osa infrastruktuurist on saanud kannatada sõjas. On selge, et taolise keerulise tausta tõttu mõjutab tema liitumine Euroopa Liitu väga ulatuslikult. Samuti on selge, et mitte kõik mõjud ei ole positiivsed, mistõttu on hädavajalik riskid kaardistada ja mõelda nende maandamisele. Ja me tahaksime nendest maandamistest nüüd rääkida. Kõigepealt tahaks teada, et kuidas kavatseb valitsus ja laiemalt Euroopa Liit lahendada probleemi, kui Ukraina peaks võetama Euroopa Liitu olukorras, kus ta ei kontrolli suurt osa oma territooriumist. Millisele territooriumile Euroopa Liit siis tegelikult ikkagi täpselt laieneb ja kuidas kavatsetakse lahendada olukord nende aladega, mis on küll juriidiliselt Ukraina omad, aga de facto Venema kontrolli all? Kas valitsus on teinud arvestusi, et milline on Ukraina liitumise eelarveline mõju just Eestile?
Millise kalkulatsiooniga te olete välja arvestanud, kui palju peab suurenema meie liikmemaks Euroopa Liidus seoses Ukraina liitumisega? Millise kalkulatsiooniga te olete välja arvestanud, kui palju hakkab vähenema meie eurotoetuste suurus? Milline on vahe Eesti eelarvele, Euroopa Liidu liikmemaksule ja saadavatele toetustele kahes võrreldavas olukorras, kus Ukraina liitub või ei liitu Euroopa Liiduga? Milline on Ukraina liitumise mõju Eesti põllumajandussektorile? Milliseks hindate mõju meie põllumajanduse otsetoetustele ja meie põllumajandustoodete turu konkurentsile? Milline saab olema Ukraina liitumise mõju meie demograafiale? Kas valitsus kavatseb taotleda tööjõu vaba liikumise piiranguid ja ülemineku aegasid? Kui jah, siis milliseid? Kuidas prognoosib valitsus tööjõu vaba liikumise tingimustes Ukraina kodanike hulga muutust Eestis? Kas valitsus eeldab, et see suureneb või väheneb ja kui palju? Ja millistele andmetele sellised prognoosid tuginevad? Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli peaminister Kaja Kallas, et antud arupärimisele vastata, mis kannab numbrit 613. Palun! Austatud Riigikogu juhataja, head arupärijad, vastan arupärimisele. Esiteks, kuidas kavatseb valitsus ja laiemalt Euroopa Liit lahendada probleemi, kui Ukraina peaks võetama Euroopa Liitu olukorras, kus ta ei kontrolli suurt osa oma territooriumist? Eesti tunnistab Ukraina territoriaalset terviklikkust ja teeb kõik selleks, et Ukraina taastaks kontrolli kogu oma rahvusvaheliselt tunnustatud piirid üle. Samas ei ole Ukraina olukord ainulaadne Euroopa Liidus, kuna ka tänane Euroopa Liidu liige Küpros ei kontrolli kogu oma territooriumi. Teine küsimus, millisele territooriumile Euroopa Liit teie hinnangul siis täpsemalt laieneb? Kuidas kavatsetakse lahendada olukord nende aladega, mis on juriidiliselt Ukraina omad, aga de facto Venemaa kontrolli all? Veel kord, Eesti tunnustab Ukraina territoriaalset terviklikkust ja loodame, et Ukraina saades Euroopa Liidu liikmeks kontrollib Ukraina kogu oma territooriumi. Kolmas küsimus. Kas valitsus on teinud arvestused, milline on Ukraina liitumise eelarveline mõju Eestile? Eelarveline mõju oleneb sellest, millal Ukraina liitub Euroopa Liiduga. Teiseks on väga oluline, millistes tingimustes Ukrainaga kokku lepitakse. Ja kolmandaks kõige suurem teadmatus on see, kuidas sõda lõpeb ja kuidas võib toimuda sõjajärgne taastumine ehk ülesehitamine ehk palju suudab Venemaa Ukrainat hävitada. Kui liitumisprotsess on lähemal, saab ka eelarvelised mõjud selgemaks. Neljas küsimus. Millise kalkulatsiooniga olete te välja arvestanud, kui palju peab suurenema meie liikmemaks Euroopa Liidus? Seda, kas ja kuidas mõjutab Eesti liikmemaksu Ukraina liitumine Euroopa Liiduga, selgub, kui on selge, millal ja millistel tingimustel Ukraina liitub. Tänu Eesti elatustase olulisele kasvule on Eesti järgmisel eelarveperioodil netomaksja ja Ukraina liitumine seda ei mõjuta, sest et Ukraina sel ajal veel Euroopa Liidu liige ei ole. Viies küsimus. Millise kalkulatsiooniga olete te välja arvestanud, kui palju hakkab vähenema meie eurotoetuste suurus? Jällegi, eurotoetuste maht selgub järgmise eelarve perioodi läbirääkimistel ja siis on ka teada, mis hetkel ja siis, kui on teada, mis hetkel ja millistel tingimustel Ukraina liitub Euroopa Liiduga. Nüüd kuues küsimus. Milline on vahe Eesti eelarvele Euroopa Liidu liikmemaksule saadavatele toetustele kahes võrreldavas olukorras, kus Ukraina liitub või ei liitu Euroopa Liiduga? Jällegi, kuna ei ole veel selge, kas läbirääkimisi alustatakse Ukrainaga, ei ole selge, siis mis tingimustel Ukraina liitumine saab olema ja millised muudatusi see toob kaasa olemasolevatele liikmetele, siis seda küsimust ei ole võimalik hetkel vastata. Seitsmes küsimus. Milline on Ukraina liitumise mõju Eesti põllumajandussektorile? Milliseks hindate mõju meie põllumajanduse otsetoetustele ja meie põllumajandustoodete turu konkurentsile? Mõju selgub siis, kui on selge, mis hetkel, millistel tingimustel Ukraina liitub, millises seisus on hetkel ka nende põllumajandus siis põllumajandussektori olukord. Seda mõju on keeruline prognoosida ka seetõttu, et ühine põllumajanduspoliitika, mille toetuste suurim osa ongi otsetoetused, on üks enim reformitud ja muutunud poliitika Euroopa Liidus. Seega väga tõenäoliselt ei kehti sel ajal, kui Ukraina liitub selles ühtses põllumajanduspoliitikas enam samad reeglid ja tingimused kui praegusel perioodil.
Samuti on seni iga laienemise järel uutel liikmesriikidel otsetoetused suurenenud järk-järgult. See tähendab, et uute liitujate otsetoetused ei hakka tõenäoliselt olema kohe sama suured kui minimaalne toetuse suurus olemasolevatel liikmesriikidel. Noh, näiteks, kui meie liitusime 2004. aastal, oli kõige alguses otsetoetused Euroopa Liidu keskmisest vaid 25%. Otsustatud ei ole ka see, kas uute riikide liitudes suureneks ÜPP eelarve kogumaht või jääks kogumaht samaks ning selle asemel väheneksid ÜPP otsetoetused praegustele liikmesriikidele. Kui 9 uut liikmesriiki saaksid ÜPP otsetoetusid kas 80% Euroopa Liidu keskmisest, sinna jõuab Eesti 2027. aastal või Euroopa Liidu keskmise alusel, mis suureneks siis ÜPP eelarve kogumaht vastavalt 20 või 25%. Ja mis puudutab mõju põllumajandusvoodete turukonkurentsile, siis ei tasu unustada, et Ukraina toodangule pole nõudlus mitte ainult Euroopa Liidu turul, vaid ka globaalsel turul. Ja viimase tõttu ei tohiks hästi toimivate transpordivõimaluste korral Ukraina toodang Euroopa siseturgu üle küllastada. Küll aga aitaks Ukraina tugev põllumajandussektor tõsta Euroopa Liidu toidujulgeolekut ning parandada Euroopa Liidu positsiooni globaalses teraviljakaubanduses. 8. küsimus. Milline saab olema Ukraina liitumise mõju meie demograafiale? Kas valitsus kavatseb taotleda tööjõu vabaliikumise piiranguid ja ülemineku aega, kui jah, siis milliseid? Sõja eest põgenedes on Ukrainast juba lahkunud suur osa mobiilsemast elanikkonnast. Praeguseks on Eestisse jõudnud ukrainlased seda asjaolusid arvestades hästi tööturule integreerunud. Seda, kas valitsus plaanib taotleda tööjõu vaba liikumise piiranguid ja ülemineku aegu, ei ole hetkel võimalik öelda. See sõltuks mitmetest asjaoludest, sealhulgas sellest, milline on parasjagu Eestis tööjõu turu olukord ja kuidas need läbirääkimised lähevad. 9. küsimus. Kuidas prognoosib valitsus tööjõu vaba liikumise tingimustes Ukraina kodanike hulga muutust Eestis? Kas valitsus eeldab, et see suureneb või väheneb? Kui palju, millistele andmetele tuginedes? Sõja eest põgenedes lahkus Ukrainast umbkaudu 6 miljonit inimest, mis on 15% sealsest elanikkonnast. Nüüd Eestis on kehtiv elamisluba siis ajutise kaitse alusel siis juunikuu alguse seisuga 29 913 isikul. Võib eeldada, et praeguseks on lahkunud kõige mobiilsem osa Ukraina elanikkonnast ja ülejäänutel on lahkumine ühel või teisel põhjusel keerukam. Seetõttu on raske prognoosida, kui palju ukrainlasi võib Ukraina liitumisel Euroopa Liiduga sealt lahkuda, kui ning Eestisse tulla. Tõenäoliselt neid on, aga mitte oluliselt rohkem kui tõi kaasa täiemahuline sõda Ukrainas. Et pigem on kõik hinnangud vastupidi, kui see sõda lõpeb, siis ukrainlased soovivad tagasi minna oma kodu üles ehitama. Aitäh! Austatud peaminister, teile oma küsimusi. Martin Helme, palun. Aitäh! No kuulan vastuseid ja üks on täiesti selge, et see on väga suur, väga kaalukas otsus ja Eesti valitsus ei ole üheski aspektis teinud mitte mingisuguseid kalkulatsioone ega prognoose. Et praktiliselt kõigile küsimustele oli vastus, et ei ole võimalik hinnata või ei ole hinnanud ja see sõltub kõik asjadest, mida me praegu ei tea. Aga kuidas me siis saame otsustada, et kas see on Eestile kasulik või kahjulik või ka Euroopa Liidule laiemalt kasulik või kahjulik? Noh, täiesti selgelt ei vasta ju tõele väide, et Ukraina toodang on mujal maailmas nii popp, et ta ei ohusta, noh, ei ohusta selle kauba suure sissetuleke Euroopa ühisturule. Et tänasel päeval vastupidi kõik Ukraina naaberriigid on hädas selle odava dumping kaubaga põllumajandustoodangu, mis sisse tuleb, et demograafia on A ja O, ilma selleta ei ole meil võimalik mitte midagi ette võtta, kui me seda ei kaitse siin, et millel siis põhines teie otsus seda liitumist toetada, kui teil puudub õrnemgi aim, mis see meile kaasa toob? Aitäh. Me ju ei ole veel liitumise toetamisest rääkinud, vaid liitumisläbirääkimiste alustamisest, et me teame ise, et see on väga pikk tee sealt minna. No selles suhtes teie seisukohad on tõesti selged, et teie Ukrainat ei toeta. Ma saan aru, et teie arvates Venemaa peab Ukrainas püha sõda ja teie isa ka seda sõda toetab, meie seda ei toeta. Meie tegelikult leiame, et Ukrainal
on vaja ka lootust. Kõik need argumendid, mis on olnud erinevate liitumiste vastu, kui te mõtlete, kui Portugal liitus, siis olid suured hirmud seoses sellega, et tulevad Portugali torumehed ja võtavad kõigi töö ära, seda ei juhtunud. Siis olid suured hirmud, kui meie liitusime, Poola torumees tuleb, võtab kõikide töö ära ja seetõttu tuleks seda kõike piirata, aga ka seda ei juhtunud. Me peame vaatama seda, et meie huvides on, et need piirkonnad saavad ise hakkama, et nende elatustase tõuseb, et inimesed ei taha sealt lahkuda. Ja ma usun, et kui nad on sellest sõjast välja tulnud, siis tegelikult nende soov oma riigi ülesehitamisel siis osaleda on pigem suurem, et pigem me näeme, et need inimesed, ukrainlased, kes on tulnud Euroopasse, siis otsivad sealt siis teed, et minna tagasi Ukrainasse ja selles ülesehitamistöös osaleda. Aitäh. Anti Poolamets, palun. Aitäh, juhataja. Muidugi esiteks on piinlik, et niipea kui Kaja Kallas pulti tuleb, hakkab kas valetama või kuulujuttu levitama, et võtke ennast kokku, ärge levitage kuulujutte, ärge levitage jampsi, pean ma teile ütlema, nii piinlik, aga ma pean teile ütlema, ärge levitage jampsi EKRE ja Ukraina teemal, võtke ennast kokku, et kõlli saamiseks võib igasuguseid asju teha, aga teate, piinlik on, sest isegi meie säilitasime tasakaalukuse, kui me rääkisime teie idavedude skandaalist, me rääkisime faktipõhiselt ja ei levitanud kuulu jutt. Aga läheme siis korraks asja juurde, et Lavly Perling on öelnud, et Ukrainas algab korruptsioonist puhastumine siis, kui kohtuniku eetika eksamit ei saa teha, siis altkäemaksu eest. Mina küsin seda, et kas teie pooldate ka mingit kergendusmeetmid Ukrainal keeruline aeg ja et võtta teda Euroopa Liitu teatud kergendavatel asjaoludel? Aitäh. Kõigepealt ei, see ei ole kuulujut, vaid lehes avaldatud, mida teie erakonna inimesed ise on kinnitanud. Mitte üks, vaid mitu, nii et pöörduge nende poole. Mina tsiteerin seda, mis ajalehes on ja nagu teie võtate ajalehes kirjutatud 100% tõepähe, on seda õigus teha ka mul. Nüüd teie küsimuse juurde. Ei ole, mina ei toeta mitte ühtegi allahindlust Ukrainale. Et ma olen seda igal pool öelnud, et kõik need tingimused, mida teilt nõutakse, te peate 100% või rohkem täitma. See tähendab, te peate korruptsioonis saama lahti, te peate õigusriigi põhimõtted viima ellu ja kõik. Et ma ei toeta ühtegi allahindlust Ukrainale. Aitäh. Jaak Valge, palun. Suur tänu, härra eesistuja, proua peaminister. Nagu ka teie ühest eelmisest vastusest juba võis aru saada, ongi nii, et juba praegu on Ukraina rahvastik äärmiselt halvas seisus ja on ka olemas tuleviku prognoosid ja tegelikult pole üldse tippdemograaf olla vaja. Et prognoosida, et kui tööjõu vaba liikumine kehtestatakse ka Ukrainale, siis valgub see riik tööjõust tühjaks ja seda tavab siis täielik demograafiline ja majanduslik kokkuvarisemine. Ehk siis see riik muutub täielikult haavatavaks Venema poolt, muutub nii-öelda Euroopa haigeks meheks sajanditeks. Ja küsin, et nii ehk nii, et kui me tahame Ukraina suhtes positiivselt käituda, siis ei ole võimalik talle tööjõu vaba liikumist kehtestada. Ja ma küsin, et aga kui me seda nagu nii teha ei saa, et kas siis on üleüldse tähendus sellele, et Ukraina Euroopa Liidu liikmeks saaks, et kõik majandusleppet saab Ukrainaga teha nii ehk nii ja toetusi saab ka anda. Aitäh. Aitäh. No teie väide oli täpselt sama ka Eesti suhtes, et Eesti valgub tühjaks ja mitte kedagi siia ei jää, et siis kui meie liitusime Euroopa Liiduga, seda ei juhtunud, sellepärast, et tõepoolest ennem 4 aastat ennem Euroopa Liiduga liitumist oli Eesti keskmine elatustase siis 36% Euroopa Liidu keskmisest. Kui me liitusime 2004. aastal oli see 48%. Euroopa Liidu keskmisest. Tänaseks on see üle 80% Euroopa Liidu keskmisest. Mida see ütleb, on see, et toimub konvergents. See tähendab seda, et
et meie heaolu on täpselt samamoodi Euroopa Liidus kasvanud ja see juhtub ka Ukrainas. Aga ma ütlen, et te tõttate sündmustest ette, et esialgu peab olema siis otsus selle kohta, kas üldse neid läbirääkimisi alustada ja seal me toetame küll, et läbirääkimisi võiks alustada, kas nende läbirääkimistega kuhugi jõutakse ja mis on need tingimused, see siis selgub, seal on need otsuse kohti teekonnal päris palju. Aitäh. Arvo Aller, palun. Aitäh, hea istungi juhataja, lugupeetud arupärimisele vastaja. Detsembris siis Eesti ka toetas seda liitumiskõneluste alustamist ja teie vastused olid täpselt sellised, et me toetasime, aga me ei tea täpselt, mis saama hakkab, alles hakkavad läbirääkimised, kui palju sinna on vaja raha panna, palju meile see maksma läheb, me seda kõike ei tea. Aga küsiks, et kas valitsuses olid ka mingid diskussioonid või arutelud enne seda, kui valitsuse esindaja läks siis Euroopa Liidu ülemkogule ning andis oma nõusoleku, et Ukraina võiks liituda Euroopa Liiduga. Aitäh. Aitäh. Mitte ei olnud need arutelud valitsuses ainult, vaid need arutelud olid ka Riigikogus, Euroopa Liidu asjade komissionis, kes andis mandaadi siis valitsusele nende seisukohtadega ülemkogule minna. Aitäh. Varro Vooglaid, palun. Ja suur tänu. No, te ütlesite veidi aega tagasi, et teie ei poolda Ukrainale mingi alla hindluse tegemist, mis puudutab Euroopa Liiduga liitumist, aga mulle endale tundub, et kui neile mitte alla hindlus teha, siis ei ole ka see liitumine üldse mõeldav, sellepärast, et need probleemid, millega silmitsi seistakse, on ju sedavõrd sügavalt juurdunud, kas või näiteks korruptsioon, mida Ukraina inimesed ise peavad praegusel hetkel suuremaks probleemiks ja hiljutise küsitluse kohaselt, kui riigis toimuv sõda. Et ma mõtlen, et see peab ikka üks hirmus probleem olema, kui sõjas oleva riigi rahvas ütleb, et jah, korruptsioon on suurem probleem kui sõda ise. Aga jah, meie kolleeg Martin Helme juba osutas sellele, et enamik teie vastuseid taandus sellele, et me ei praegu ei oska hinnata neid mõjusid Eestile sellepärast, et olulised asjaolud on veel selgumata. Aga ma seda kuulates ei mõtlema, et millistel tingimustel teie ütleksite, et te ei pea võimalikuks pooldada Ukraina liitumist Euroopa Liiduga. Et mis peaksid olema need tingimused, mis peaksid olema täidetud, et ütleksite, et jah, et paraku sellises olukorras me küll seda pooldada ei saa. Aitäh. Aitäh. No need tingimused on need, mis Ukrainale on ka esitatud, mida nad täitma peavad ja kui te arvate, et nad neid tingimusi ei täida, siis te ei pea ka ju muretsema, et Ukraina Euroopa Liiduga liitub, et noh, mitte keegi ei ole tegemas neile mingeid allahindlusi. Kõiki neid asju monitooritakse, me teame seda oma ajaloost väga hästi, et need ei olnud nii-öelda läbirääkimised Euroopa Liiduga, vaid need olid ikkagi konkreetselt tingimuste täitmised selleks, et Euroopa Liiduga liituda ja täpselt sama saab olema Ukrainaga. Rene Kokk, palun. Võtud peaminister, no te püüate jätta siin pidevalt seda kuvandit, et EKRE kuidagi ei taha Ukrainat toetada. No see ei vasta tõele, et te saate ju sellest aru, et kui erinevad uuringud, mida Ukrainat ise teinud on, ütlevad seda, et tõesti korruptsioon on nii suur probleem, et cirka 1/3 vahenditest varastatakse ära, siis on ju probleem. Täpselt samamoodi kui teie peaministrina, kui te näete, et riigi eelarvest pannakse mingi osa raha lihtsalt pihta, siis sellega tuleb tegeleda. Et loomulikult on need küsimused õhus ja seda ei saa kuidagi pahaks panna küsijatele. Kui me anname 50 miljardit abi ja toetame Ukrainat ja me teame, et 1/3 ära kaob, siis see on probleem. Et pigem on nagu see, et siin tuleb rõhutada seda, et väga palju tuleb tegeleda selle poolega, et Ukraina saab puhastatud ja ta saab tegelikult korda just nende oma struktuur, et see raha kaduma ei lähe. Sest see ei ole kellegile üllatus, et Hispaanias käiakse nii venelaste kui ukrainaste suvaraha kohvritega ostus kinnis vara. Eks ma tahan öelda, et lisaks selle abile tuleb tegeleda ka selle poolega, et see raha läheks Ukrainas õigesse kohta. Aitäh. Aitäh. Ma olen teiega absoluutselt nõus. Selle korruptsiooniga tulebki tegeleda. Et minu meelest on ukrainlastel praegu selline ajalooline võimaluste aken, mis meil oli 90-ndatel. Et kui te mõtlete, nõukogude režiim tegelikult normaliseeris korruptsiooni. Et just kui režiimi õõnestamiseks oli täitsa okei režiimi tagant varastada, siis see nõudis kogu rahvalt ikkagi täieliku ümber mõtestamist.
varastamist, et see ei ole lubatud maksumaksja raha varastamine, sest see on meie riik, mida me üles ehitame. Ukrainlastel seda võib-olla 90-ndatel ei toimunud seda muutust, aga praegu nad sõna otseses mõttes võitlevad oma eludega, verega selle riigi eest ja seetõttu ka absoluutne nulltolerants korruptsiooni suhtes, sest see on Ukraina maksumaksjate raha, mida varastatakse ja see ei lähe selle riigi ülesehitamiseks. Seetõttu mina usun küll, et neil on ka väga suur soov korruptsioonist lahti saada, aga see nõuab muidugi väga suurt pingutust. Rohkem teile küsimus ei ole. Suur tänu teile, auväärt peaminister. Avan läbirääkimised. Sulgen läbirääkimised. Oleme neljanda päevakorrapunkti menetlemise lõpetanud ja saame minna viienda päevakorrapunkti juurde, milleks on Riigikogu liikmete Siim Pohlaku, Helle-Monika Helme, Anti Poolametsa, Rene Koka, Henn Põlluaasa, Kert Kingo, Arvo Alleri, Leo Kunnase, Martin Helme, Jaak Valge, Hans Froschi, Varro Vooglaiu ja Alar Laanemani 21. veebruaril 2024 esitatud arupärimine pankade erakorraliste kasumite mitte maksustamise kohta. Arupärim numbriga 615 ja juba on jõudnud Riigikogu kõnetooli hea kolleeg Siim Pohlak, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja, head rahvateenrid. Arupärimine on seotud siis pankade erakorraliste kasumite mitte maksustamisega ja valitsus on siis eelistanud kasumlike suurpankade maksustamisele Eesti inimestele ja Eesti ettevõtetele suure hulga täiendavate maksude kehtestamist. Samal ajal on teada, et Eesti inimeste ostujõud on languses. Laenukohustustega seotud isikud maksavad kerkinud euribori tõttu pankadele tuhandeid eurosid täiendavat intressi. Loogiline oleks sellises olukorras maksukoormuse suunamine samas suunas, kuhu liigub raha. Antud juhul siis pankade kasumitele. Aga mingil põhjusel eelistab valitsus pankade kasumitelt maksuvõtmisel hoopis kiirendada maksutõusude ja uute maksude kaudu Eesti inimeste igapäevast toimetulekut mõjutavate kulude kasvu, tõstes läbi käibemaksu tõusu toidu ja esmatarbekaupade hinda ning maksustades inimeste sõidukeid. Kogu see tegevus on kaasa toonud suure majanduslanguse ja valitsuse selline maksupoliitika teeb Eesti inimesed vaeseks. Ja seoses sellega soovime peaministrilt vastuseid järgmistele küsimustele. Miks valitsus ei ole toetanud suurpankade erakorraliste kasumite maksustamist? Millistel kaalutlustel ja kelle algatusel sõlmiti pankadega riigieelarve puudujääki suurendav kokkuleppe, mille kohaselt maksavad pangad kiirendatud korras oma dividendid välja enne tulumaksumäära tõstmist? Soovime peaministrilt ka teada, et kui ta pidas pankadega lisakasumite maksustamise üle arutelusid, siis kas tehti pangajuhtidele ettepanekuid lahenduste leidmiseks, mis toetaksid Eesti laenuvõtjaid praegusel majanduslikult keerulisel perioodil. Erinevatest Euroopa riikidest on erinevaid häid näiteid võtta. Ja kui peaminister tegi pangajuhtidele ka teisi ettepanekuid, siis paluks parlamendile anda ülevaade nendest ettepanekustest. Kas arutati näiteks ka lühiajalisi intressisoodustusi või mõnda muud lahendust, mida mõnest ises Euroopa riigis on tehtud. Ja kas eelkõige eraisikute maksukoormuse suurendamine ja pankade hüppeliselt kasvanud intressitulu maksustamata jätmine on peaministri hinnangul õiglane olukorras, kus eraisikud on oma laenumaksete kaudu juba annud olulise panuse pankade rekordkasumitesse. Aitäh! Suur tänu teile ja palun taaskord Riigikogu kõnetooli auväärt peaministri Kaja Kallase. Aitäh! Vastan arupärijate küsimustele. Esiteks, miks valitsus ei ole toetanud suurpankade erakorraliste kasumite maksustamist? Näiteks Leedu eeskujul on toimiv lahendus juba olemas. Rahvusvaheline praktika kogemused ei toeta sellist lähenemist. Valdav osa Euroopa Liidu 27 liikmesriigist on valinud Eestiga sarnase lähenemise väga sarnases olukorras ja ei maksusta pankade erakorralisi kasumeid. Näiteks ei ole Prantsusmaa ega Saksamaa pankade täiendava maksustamise teed läinud. Itaalia vähendas oma planeeritava maksuambitsiooni kohe, kui peale ettepanekuga välja tulemist pangad aktsiaturgudel langesid. Erakorralisi makse, ingliskeeles windfall taxes, vaadeldakse üldiselt kui meetmeid, mis tekitavad ebastabiilsust ja vähendavad majanduskeskkonna usaldusväärsust. Majandus ongi reeglina tsükliline ja esineb sektoreid, mis ajutiselt teenivad tavalisest kõrgemaid kasumeid. Selliste kasumite ootamatu maksustamine vähendab ettevõtjate valmidust investeerida ja kasvada. Eesti huvides on hoida stabiilset majanduskeskkonda ja tugevat pangandussektorit. Seda eeskätt
seetõttu, et Eesti majanduse finantseerimine on tugevalt panganduse põhine ja ettevõtetel on keeruline leida alternatiivseid finantseerimise võimalusi. Teiseks, pankade erakorraliste ehk ajutiste kasumite maksustamine ei lahendaks probleemi algpõhjust ja see on püsikulude mahuga võrreldes madalaid pikaajalisi tulusid. Ja kolmandaks, erakorraline maks pidurdaks ka kasvavate ennekõike kohalikul kapitalil põhinevate pankade kasvuvõimekust. Nende sõltuvus omavahendite kättesaadavusest on suurem, seetõttu võib täiendava maksustamise korral konkurentsi Eesti pangandusturul väheneda. See mõjutaks pankade erakorralise maksustamise otsus. Seega mõjutaks pankade erakorralise maksustamise otsus otseselt kogu Eesti majanduse rahastamist kui ka finantsstabiilsust. Teine küsimus. Millistel kaalutlustel ja kelle algatusel sõlmiti pankadega riigieelarve puudujääki suurendav kokkuleppe, mille kohaselt maksavad pangad kiirendatud korras oma dividendid välja enne tulumaksumäära tõstmist? See on vale väide, et pankadega leitud ühine arusaam suurendab eelarve puudujääki. Tänu pankadega saavutatud ühisele arusaamale laekub 2023-2025. Aastal 2023-2025 aastatel lisatulu. Ehk siis eelmise aasta augustis oli meil kolm valikut. Esiteks, mitte midagi teha, sest pankadel on juba avansiline makse ja tulumaksumääraga muutusega. See maksumäär, avansiline maksumäär tõusis 4% punkti võrra. Selle valiku miinus oli, et see ei vastanud ühiskonna ootustele. Teiseks oli siis kehtestada erakorraline pangamaks. Selle valiku miinus oli, et Eesti õigusriik ei võimalda tagantjärgi kasumeid maksustada ja see omab väga suurt mõju otseselt kogu Eesti majanduse rahastamisele kui ka finantsstabiilsusele. Ja kolmas lahendus oli siis leida pankadega ühine arusaam, et ühiskond ootab pankadelt suuremat panust ühiskonnale tagasi andmisel. Seetõttu leidsime ühiselt, et see on parim viis. Kolmas küsimus. Kui pidasite pankadega lisakasumite maksustamise üle arutelusid, siis kas tegite pangajuhtidele ettepanekuid lahenduste leidmiseks, mis toetaksid Eesti laenuvõtjaid praegusel majanduslikul keerulisel perioodil? Ma kutsusin ettevõtjaid üles reageerima ühiskonna ootustele, midagi tagasi andma, et ei tekiks ootusi ettepanekuid, mis võiksid Eesti õiguskindlus ja investeerimiskeskkonda halvendada. Ja arutelu tulemusena jõudsime ühisele arusaamale, et pankade solidaarsus ühiskonna ees peab suurenema. Oluline on tagada seejuures majanduse rahastamise ja finantsstabiilsus. Arutelu tulemusena jõudsime ühisele arusaamale, et pangad maksavad täiendavalt dividende riigieelarvesse. Ja siis riigieelarve strateegias 2023. Kuni 2025. Aastani on arvestatud, et pankadelt laekub tulumaks suureneb ning riigile laekub tulu 520 miljonit. Neljas küsimus. Kui tegite pangajuhtidele teisi ettepanekud, siis paluks ülevaadet nendest ettepanekutest. Kas arutasite ka intressi soodustusi või mõnda muud lahendust? Pangad saavad astuda samme hoiuse intressside kasvuks ja laenuturud elavdamiseks. Arutasime, et kui laenuintressid on seotud Euribori intressimääraga ja muutuvad vastavalt Euroopa Keskpanga otsustele, siis hoiuse intressid peaksid samuti kasvama. See protsess ka käivitus. Nii näiteks oli Eesti pankade pakutav hoiuste keskmine intressimäär euroala kõrgemate hulgas. Lisaks on Eesti Pank ja Finantsinspektsioon tulnud välja ka ettepanekutega, mis muudaksid kodulaenu üleviimise teise panka kiiremaks ja soodsamaks. See elavdaks konkurentsi pankade vahel ja võimaldaks inimestele paremaid võimalusi. Ettepanekuid arutatakse koos Justiits- ja Rahandusministeeriumiga. Eesti laenuvõtjaid toetab see, kui pankasid täiendavalt erakorraliselt ei maksustata, sest ka tänases konkurentsiolukorras on pankadel võime kõiki täiendavaid kulusid edasi kanda oma klientidele, kes siis kallimate laenude või madalamate hoiuste intressimäärade kaudu. Viies küsimus. Kas eelkõige eraisikute maksukoormuse suurendamine ja pankade hüppeliselt kasvanud intressitulu maksustamata jätmine on õiglane olukorras, kus eraisikud oma laenumakse kaudu on juba andnud olulise panuse pankade kasumitesse? Teie väide ei vasta tõele. Esiteks on maksureformide üheks põhiliseks eesmärgiks vähendada tööjõumakse ja seetõttu jätta rohkem raha eraisikute kätte. Teiseks, nagu ma juba varem mainisin, kuuluvad kõik need ajutiselt suurenenud kasumid jätkuvalt maksustamise alla veidi karmimatel tingimustel kui kõik teised majandusharus. Ma kordan, 2023. Aastal laekus pankadelt avansilist tulumaksu 118,9 miljonit, mida on kordades enam kui näiteks 2022. Aastal, kui avansilisest tulumaksust laekus 50 miljonit. Selle aastal näeme sarnaseid tulemusi. Tuleb arvestada, et tänane intressitase ehk siis
kuue kuu Euribor 3,74% ja 12 kuu Euribor 3,69% on tingitud inflatsiooni pidurdamise vajadusest. Kui see õnnestub, siis intressid, mis juba on viimastel kuudel ka langenud, peaksid alla tulema circa 2,5-3% vahemikku, mida me oleme ka eeldanud ja mis on kodulaenu omanikele väga hea uudis, sest laenuintress langeb. Eesti Panga prognoosi kohaselt lähisaastatel pankade kasumlikkus väheneb, seda põhjusel, et intressi tõusud on muutunud ka pankade jaoks rahastuse kallimaks. Kuues küsimus. Miks ja millistel kaalutlustel eelistate Eesti inimeste autode, toiduainete, esmatarbe kaupade lisamaksustamist pankade kasumite täiendavale maksustamisel? Esiteks, Eestis ei toimu toiduainete ja esmatarbekaupade lisamaksustamist. Toidukaupadele ja esmatarbekaupadele kehtib tavaline käibemaksumäär. Tänu astmelise tulumaksu kaotamisele ja kõigile 700 eurose tulumaksuvaba määra kehtestamisele on 2025. aastal Rahandusministeeriumi prognoosi järgi maksukoormus 33,3% SKP-st ehk samal tasemel, kus ta oli 2020. aastal ehk EKRE valitsuse ajal. Mis puudutab automaksu, siis teatavasti saab maksustada töötamist, saab maksustada tarbimist, saab maksustada vara. OECD on soovitanud Eestile varamaksustamist. Lisaks kannab mootorsõidukimaks endas ka keskkonna eesmärke. Automaksuga soovitakse pidurdada autostumist. Seda eeskätt linnades, et suurendada säästlikku liikuvust ja soosida keskkonnasõbralikemaid sõiduvahendeid. Seitsmes küsimus. Kas te näete finantskapitali väljavoolus Eestis, sealhulgas välispankade rekordiliste kasumite Eestist väljaliikumisel negatiivset mõju Eesti rahandusele ja majandusele? Erakorraline pangamaks ehk kasumite ootamatu maksustamine oleks võinud vähendada ettevõtjate valmidust investeerida ja kasvada Eestis ning oleks võinud tekitada huvi finantskapitali välja viia. See tõttu me seda erakorralist pangamaksuga ei toetanud. Aga praegusel hetkel ei ole näha, et toimuks suurt ja olulist finantskapitali väljavoolu. Eesti pangad on hästi kapitaliseeritud. Nõuetes suuremaid kapitalipuhvreid hoitakse selleks, et pangad ei vajaks majanduslanguse ajal riigi abi ning saaksid jätkata laenude andmisega. Aitäh. Suur tänu teile. Teile on mõned küsimused. Jaak Valge, palun. Ja suur tänu, härra eesistuja. Proua peaminister, ma julgen vastu vaielda teie sellele väitele, et rahvusvaheliselt üldse reeglipäraselt ei toetata pankade erakorralist maksustamist. Nimelt 1980. aastatel näiteks kehtestas siis Ühendkuningriik pankadele isegi tagasiulatuva solidaarsusmaksu ja see maks just sihtis ka samuti sellist kasumit, mis ei pärinenud siis sellest traditsioonilisest riskivõtmisest ega laenu tegevusest, vaid oli pärinest pigem unikaalsetest olukordadest nagu praegune, et kus siis kõrgete intressimäärade tõttu pangad said suuri kasumeid. Ja sel ajal oli muide siis Briti peaminister Margaret Thatcher. Ma muidugi ei tea, aga ma oletan, et ta võib olla üks teie eeskuju. Ja nüüd küsimuse juurde minnes siiski esimese Balti riigina kehtestas siis pangamaksu ja solidaarsusmaksu Leedu, kus siis majanduskeskkond ja majanduskasv on siis endiselt järsult paremat kui Eestis. Ja et kuidas te seda ikkagi põhjendate? Aitäh. Aitäh. No selles mõttes see kõik on ilmselt väga populaarne, aga ma siin just oli üks hästi huvitav Saksamaa majandusteadlased on liik kasumi maksustamisest, siis seal on 32 liiget siis teadusnõukojas ja nende üldine arvamus liik kasumi maksustamise kohta on siis selline, et kui see lühikokkuvõtte, et esiteks kriisi ajal muutub turu tasakaal sageli järsult, hinnad tõusevad, langevad, kiired muutused toovad lühiajalisi võitjaid ja kaotajaid. Suur osa elanikkonnast peavad ebaõiglases ettevõtete erakorraliselt suurt kasumit, mis tuleneb sellistest muutustest. Seetõttu tekib kriisi ajal korduvalt arutelu selle üle, et kas kriisiga seotud väga kõrge kasum tuleks ära maksustada. Nüüd see raport soovitab seda ikkagi ettevaatust, ütleb, et sellised maksud võivad olla populaarsed, kuid pikemas perspektiivis majanduslikult ohtlikud. Esiteks on siin öeldud, et tegeliku majanduslikku kasumit on praktikas raske kindlaks määrata, mis tõttu on selle maksustamise katsel oht tekitada kahjulike moonutusi.
Seda liigkasumit on keeruline hinnata. Pikaajalise liigkasumi genereerib sageli ise riik regulatsioonide või riigihanke protsesside kaudu ja majandustegevuses on tihti suured kõikumised. Ehk siis mõne aasta kasumiga kompenseeritakse teistel aastatel tekkinud kahjumeid. Ja keskmisest suurema kasumi maksustamine headel aastatel vähendaks uute ettevõtete turule tulekut ja seeläbi ka üldist majandusaktiivsust. Ja ajutisest keskmisel suuremal kasumil on ka väga suunav mõju, mis on turumajanduses ülioluline, ehk siis saab ka nendesse sektoritesse siis hetkel rohkem tekib konkurentsi ja kõike seda. Nii et, ja ülemäärane kasumimaks saab saatuslikuks innovatsioonile, mis tavaliselt toodab mitmeid kaotajad ja paari suuremat võitjat, aga täiendav innovatsioon on ühiskonnale kasulik. Nii et, kui te saksa keelt loete, siis see raport on iseenesest väga põhjalik. Ma tean, et olete teadlane ja hindate teadlaste tööd. Miks see ei ole mõistlik? Ja kui te saksa keelt ei mõista, siis on meil igasugused tehnoloogilised vahendid, mis võimaldavad ka seda tõlkida. Aitäh. Arvo Aller, palun. Aitäh, hea istungi juhataja, hea peaminister. Te vastused on ja jutt on täpselt selline, et Eesti on nagu üks suur lilleaed, kus kõik on väga ilus ja valitsuste vainuõigeid otsuseid. Aga ometi on ju Reformierakonna juhtimisel Eesti majandus langenud kolm aastat, nii et siit midagi paremaks ei lähe. Ja te ütlesite, et tagantjärgi maksustamist ei toimu pankadele. Ometi homme on, või kolmapäeval on meil kolmanda punktiga kolmandal lugemisel automaks, mis on inimeste tagantjärgi maksustamine, kui nad tahavad omada autot. Ma siis küsin teilt, et kuidas siis tagada seda, et raha võetakse sealt, kus seda on, mitte ei võeta sealt, kuhu seda raha juurde oleks vaja panna olla. Aitäh. Aitäh. Automaksu kehtestamine ei ole tagantjärele maksustamine, vaid automaksu vastuvõtmisel see saab jõustuma 2025. aasta jaanuarist, ehk siis sealt edasi hakkavad tekima need reeglid, mis puudutavad automaksu. Varro Vooglaid, palun. Ja suur tänu. No, teie vastuseid kuulates me ei mõtlema sellisele üldisemale filosoofilisele, majandusfilosoofilisele küsimusele, et kas teie käsitluses üleüldse eksisteerib selline probleem nagu liigkasu võtmine ja kas riigil on kohustus liigkasu võtmise probleemi ohjata? Et kuidas teie mõistate liigkasu võtmist ja kas te näete, et riik peaks selles osas sekkuma, kui see probleem kasvab üle teatud proportsioonide, mida võiks siis pidada vastu võetavaks? Aitäh. No liigkasu võtmine on ju reguleeritud ja seda igatpidi püütakse piirata, kui me mõtleme igasugused kiirlaenu firmad ja nii edasi. Neil on reeglid paika pandud või me võtame kas või erinevates seadustes ette nähtud isegi võlaõigusseaduses, et liigkasu või liigkasu võtmine on piiratud ja täpselt nii see peakski olema. Aitäh. Anti Poolamets, palun. Aitäh, juhataja, lugupeetud peaminister. Võt, see viimane lause oli suurepärane, et liikkasu võtmine peaks olema piiratud ja kiirlaenu firmadega me seda teemegi. Aga ma tahan minna Leedu juurde, et te viitasite Lääne-Euroopa näitele. No tegelikult me oleme erinevates oludes Lääne-Euroopaga, see on näiline sarnases. Leeduga, Lätiga oleme palju rohkem sarnased majandusstruktuurilt, pankadelt. Ja vaatan, et Leedu pangad pidid saama siis ennustatavalt 2024-2025 vastavalt 230 miljonit pangamaksust, 50 miljonit ja selliste summadega opereeritakse. Et vaadates, kuidas teie valitsus vaeva näeb, et kuskilt raha kokku korjata, siis ma ikkagi soovitaksin sinna pilgu pöörata ja küsin seda, et kas te olete ka Leedu kolleegidega äkki rääkinud, et vahel tasub ka ümber mõelda asju, et mis siis, et alguses näevad asjad ühtemoodi välja, hiljem näevad teistmoodi, kui te saate Leedu kogemusest kuulda, sest raha on tõesti vaja, ma näen veel. Aitäh. Nii nagu ma ütlesin, 2023. aastal või 2023 kuni 2025 pankade täiendav või panus riigieelarves on 520 miljonit, nii et need on märkimisväärsed summad. Ja. Suur tänu, rohkem teile küsimusi ei ole. Avan läbirääkimised.
Sulgen läbirääkimised. Sellega, head kolleegid, oleme ka viienda päevakorrapunkti menetlemise lõpetanud. Ja jäänud on vaba mikrofon. Peale haamrilööki on võimalus registreerida sõnavõtuks vabas mikrofonis. Urve Tiidus, palun. Ei ole piirangud. Lugupeetud kolleegid, lugupeetud juhataja, vaba mikrofon on tore võimalus, et teha väike heategu. Heategu Eesti kõnekeele edendamiseks. Tahan rääkida nähtusest, mis levib natuke nagu nakkus ja see on kõnekeeleline maneerlikkus või selline kunstlik keelekasutus, mitte sõna otses mõttes peenutsemine, vaid see tuleneb soovist rõhutada mõnd mõtteavaldust varieerides lause rõhke või täpsemalt sõna rõhke. Ja see suuline kõnestiil, mille kohta ma kohe näiteid toon, levib viimastel aegadel järjest rohkem. Ja stenogrammi jaoks on ilmselt võib-olla hea soovitus või te teate ise paremini, et ülakoma selle rõhulise silbi ette, siis saab aru, millest ma räägin ka see, kes seda teksti loeb. Toetajate ta, aeglaselt, otsustamise nii, selgemaks, saame seadusega piirata, seotud usaldushääletuse ka, varasemalt piiratud, 15 nii, mõjutab ulatuslikult ja nii edasi ja nii edasi. Peaks kontrollima mõned näited veel. Valimiste salajasus, täna kõlas siin saalis, muutub Euroopa haigeks meheks sajanditeks. Peaks olema määratletud. Küllab taipasite, milles on asi. Eesti keeles on rõhk reeglina sõna esimesel silbil. Eesti keeles on loomulikult palju võõrsõnu, kus rõhutatakse originaalkeele järgi. See sama sõna näiteks maneer, organisatsioon, elektrooniline, juriidiline on sellised näited võõrsõnadest. Ja eesti keeles on praktiliselt ainult üks hea näide, kus rõhk on viimasel silbil ja see sõna on aitäh ja väga palju neid eriti rohkem ei ole. Ja toon veel mõned viimase silbi näited. Kas tuleb tuttav ette? Esimestena õigusele, konkreetsed juhtumid. Leiame lahenduse, lahenduse, kindlasti. 15 nii, kehtestab reeglid, jätab kohali ilmumata. Olen neid üles tähendanud ja need näited on kõik võetud kas siin saalis või mujal avalikus ruumis kõlanud sõnakasutusest. Ja siin ei ole poliitikaga mitte mingit tegemist, nii et sellepärast lihtsalt keele huvides. Ja küllap oponeerib keegi nüüd mulle, et keel areneb ja muutub ja sellisel moel viimast silpi rõhutades saab justkui anda mõnele mõtteavaldusele suurema kaalu. Võib-olla. Siiski eesti keele kõnelemisel on hea teada paari reeglit. Et lihtlauses on üks sõna rõhuline, lihtlauses siis vastavalt võib olla neid natuke rohkem, vastavalt lause osadele. Ja eesti keeles on kuldne reegel, sõna rõhk on esimesel silbil. Ja lõpetuseks üks ja sama tekst kahel viisil. Öeldakse küll, et vigu ei tohi võimendada, aga siiski saate võrrelda. 37% uuringus osalenud test vastas, et eelistavad taaskasutust, sest tahavad ostelda keskkonnasäästlikumalt. Eelmine aasta eelistas taaskasutatud jõulukinke vaid kolmandik vastanud test. Ja nüüd see parem variant. 37% uuringus osalenud test vastas, et eelistavad taaskasutust, sest tahavad ostelda keskkonnasäästlikumalt. Eelmine aasta eelistas taaskasutatud jõulukinke vaid kolmandik vastanud test. Head eesti keele edendamist meile kõigile. Suur tänu tähelepanu eest. Suur tänu. See teine variant oli palju ilusam ja grammatiliselt korrektne lisaks kõigele, nii et ma arvan, et see on väga kena tähelepanek, millest me võiksime kõik juhinduda. Mitte juhinduda, vaid juhinduda. Just. Rohkem kõne soovi ole. Sellega, head kolleegid, on tänane istung lõppenud. Aitäh teile!